In this update, it's possible taxpayers could fund losses from a budget policy to help businesses transition from gas. The government's announced a $1.2 billion loan scheme to make lending cheaper for firms wanting to switch fuel sources. Energy Minister Simeon Brown says backing the loans lets banks offer better interest rates. I think the advice we've received is around 1.5% lower. Obviously, that will depend on the individual business. The scheme also hopes to protect jobs after many cuts at regional mills and factories. $48 million is being set aside for potential losses. Finance Minister Nicola Willis says the government's not pretending to be a bank. It's very difficult to estimate what, if any, losses will occur. Juries had the foundations laid for the trial over the death of Shu Lai Wang. The 70-year-old's body was discovered floating in bags in Auckland's Gulf Harbour in March of 2024. 4 leaders of a private Christian sect from one Orewa family are before the High Court at Auckland, charged with her kidnap and manslaughter. The Crown claims their punishments of Wang at their property contributed to her death. Sect leader Kaijiao Liu says the evidence could have been misinterpreted. I almost had no contact with the elderly, and all the information about the elderly were hearsay. Dame Jules Top has died at the age of 68 after 22 years with breast cancer. She and her sister Linda made up the musical comedy duo Top Twins. The pair delighted Kiwis for decades with their songs, memorable characters and yodelling. Dame Jules was also a staunch advocate for LGBTQ plus rights. At no stage is anyone able to question how people feel about their sexuality. That's the bottom line. If that's how you feel it's right for you, then it's right for you because it's got nothing to do with anybody else. In sport, the Warriors appear resigned to Roger Tuivasa-Sheck's NRL career being over. The dual international limped off the field in the win over the Dragons with a knee injury, which the club believe is an ACL rupture. Tuivasa-Sheck is due to head to Wakefield Trinity in the Super League after this season, and an ACL recovery time would be well beyond the end of the NRL season. Club CEO Cameron George says he's gone for scans, but it doesn't look good. And some late State of Origin drama for New South Wales. 2 days out from the series opener in Sydney, 5/8 Mitchell Moses is in doubt after pulling up with hamstring tightness following today's training session. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Talo for Samoa og Mr. Cowboy Lenné. Far for funger med mig mor mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! DJ.
Sorry.
Nai musika wala mafo le manavo fe amenga luenga pa ia mal mamaltelo le tantu tenu ile nei vanga le fiafi ya fatasi fo i male amatanga o fe amenga luenga pe o nei ai tatu ile nei vayaso le wa tatu savalia le aso luas furma le limbo le nei masino me lua o luono tatu te sulai ma fa foi le viinga mal fa aftai le tua o no lana tu singa ya te tatu ya ma lona anga le lei mai pe ya te tatu mfai ai ya ona e au dia mai le nei aso wa o mai ai fo ile tatu fo launga ma le tatu savalinga ya o le va venga le mea e wa tatu fika tu le to telo ila to o le mafai ona la tu au dia mai le nei aso ya o le tūlanga le nā tāte mau whai le loto. Ia, ma le mawhau whau. Ile le lei mai pēa o le atua ia te i tātou i le aso ma le aso. E ui ono i tātou ni tangata matua wha le tonua. Mantua foi o le mele wha tusa ia tātou wa mionga. O le maka ukia ia wha tusa ino tātou. I le awhionga pa ia le atua. O a tātou wa mionga ua pei o le pisi pisi o le ia. Ia ngā wako usi la fia. Eo he, tala le tuspa ia ma mea ua wha tusa iai a kako wa mionga. Pisi pisi e peo se eo se mai. Ia le la ua o mea le temile nei. Eu ia la ina pisi pisi ma wha le tonu. Ai olo anga le lei mai pea le atua i lau savalinga ma lau savalinga. O le tātou whafteila inai le atua. Ia i le aso ma le aso. Pe ona anga le lei mai mo tātou au tātou iai i le nei soifuanga. Ia e le tu mau e ui lava fu nga kako iei le lalolangi ngei. Ia ka uar ke ngese ua so onga ngumi le lalolangi. Wa pongi sama po uli ngia le lalolangi. Ia ua kako iei ngei le ngei vai kau ae tātou ono sa ia. O ma le teime sauel vala au le tamau i le langi. Ia ave i tātou ae tu upea le titania. Menga ya lenga vamele feta lenga Yesu. Ia tu upea ia le titania ma le saito e tupulua. Ia e ola ma tupuangia. Ngai isi a leo ngai lore mea ka uor saiko. I loa mea ka uor ki kangia. Au le leanga ia fo ilan faa. O le mea ave anga i ere ki kangia. Ia nga wako usila fia. Tūlanga lana pe o ne iei tātou le nei aso. Ia a faa tasi e la ma le aso na nafi. Ia na e faa longo ma e faa fonga. Ia na au na faa fea ngainga pe o na lau ngaina na fionga pa ia na tua. Ia maua i fo i sisi faa sininga malosi mo oe. Ia le ngata fo i lea o le tātou sa valinga pe o na iei le netou sanga. Le maua sa vanoe te asia i le farisai le aso na nafi. O la atu nuu le nei e ese matatou. Ioi. E iniso i lantou i ngā rurua i aso sa. Tatau anga e alu ke whaingarua. E kusapo le aso sa. E tatau ona e alu pea e te ngalue. Vanga nai o ena te le ngalue i le aso sa. Ia a maua fo i sou a vanoa. Ta aua mao ngā le tātou asiasi i le sauni ngā lotu. I e whawina i lau whafonga ma lau whalongolongo. Ia i se whaamanosi mai le fionga pa ia le atua. E au tātou whatalofana le nei vanga le fiafino tu lai ma le tātou teimi le wanti luas fulono minute le ua te ai leitu la e ono ma le tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tātou porkalame wha ngā solo le nei fu vanga le fiafi ngā melo waso seki ia wha moe le isa ve ue le li o le lalolangi lo ma faufa i le nei fu yaso ngā fua ma le amatanga o le nei fu iwa yaso wha moe fu i ia e le i sa ve ue se si lo file mu pe o ngai ile makango ngeva yeso au ka ko yai i fe au mga luenga pe ona yai ia le aso nga fua ia la tau ia matulanga pe ona yai fe au mga luenga ale tatu tunu fa matafia tu le tautua tu fanse manu francisione le ngata fo le ate o savea la lava vai lo e kofu au kama mo fangu le o le vai o le ola ia vai mama i uma ngase mau kama e kau kulei mai la kama la vai e kia fa me fa vai ko vai me fangu vai le o le piwa wata e le lang a vai aku i vai au kama sole e sa sama fa solo a ko ai kofu mal pepa fuala au pa pe ia a ver mo fuala au ngai ko ko nga ma o ru o ngi bisile ngungo ru fuala au ma fa ma o ngi kala la fa me le fo mai ingu le lima le kai au, ingu le valu le wauli, se furu ma le lua le po. Ia onga e moea i lore. Au kukunga langa fo mai au kama. Nia lala waku kama mara fangu vai mara pepa fuala au, olangi pepa fuala au.
Lusul 20 minuti au talano.
your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tamaki Turiki, Altogether Auckland. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Sunga o whenga whākau e lo kāwale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea i mau aiso skoi ngā meg ma pa o kāwale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta'awale ma pa o tau ngōwhia i a New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta'awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lawa tula mai le tātou teimi le wanti le nei fwai wanga la fia filua se fulumalono minuti le tōna tāna le tula fitu wha mamoe tāna tula fitu. E ao te se atu le moli atu mo ene e tātou tala mai sa mo pe wha pena misi mai e te o le tāna walu le tāna li la. Se fulumale lua le wuli o le teimi mulmuli mo epe antali tula fitu. E ao le a fia fio le so. Whatalo fatu mo ene te whaafonga mai lungo le awala malo le ngā lue malo fo i le on sa i te amnga luenga. O le nei fo i aso ngā fua i ala tau. Ya le ngata fo i lea o le na watu taula le telo fe amnga luenga o le nei a fiafi. Ya malo le ngā lue malo le wha malo si fe amnga luenga pei o na masa ni ei tātou. Lunga la wala masalo la umale tātou pese lea. Ya ono se antule mo se tātou reporti. Ya mo oi lungo le tātou wala le nei vanga la fiafi pe ava pea. Ya o ngake fia mo oi lungo la wala ono le tele o le poloka. Ya iso se vaenga pe on e wi o le nei fo ia fiafi los for 5 minuti o na tā leo le tula fitu. Malo
Nai fianga mo tātou le nei foi vanga la fiafi male tautua le Radio Samoa ina wata lusu martasi minuto na tano fitu. Tātou asia ia ma tātou sa valvali atu lungo la awala po le ase tūlanga o iai ia le reporting. Ia mo tātou pe ona whaelo mai le tātou traffic report le nei foi vanga la fiafi. Ia au ea ngai lo mo tamlo lawa pe ona iai le mana vai o fe amngaruenga ona masani le tātou tino. Lunga lava tanto motorway so se vai lava fa penau na e wia le failo mai I ila moria emo fa lau so mai ia ua makua I poloka fa solo ato ile amatanga o le nei vai yaso south for motorway ia pe afa pe ona te wia vai ngale na le failo mai ia poloka vai ngale na ile nei fo ia fiafi State Highway 1 fa nga solo trailisi tu le na le failo mai fo poloka ile vai ngale nei o le fiafi male manava yo ngaruenga le ngata foi le off Ramley I loanga ia tu le off Mount Wellington fa nga solo atu ina Silver Park Penrose le ngata foi le chi ai ma le fai tu le na fai lo mai poloka foi le na le vanga le na fa pena tu ia le fai tu le na le ni foi vanga le fiafi malanga mai va le fai si poloka le titi malanga mai va le off mai amatu manukau man ro fe lo poloka ina fa nga solo ku ita kanini le ngata foi pa pakura poloka ina vanga le na ia pe ona tiltilo te ile tanta reporti ile nei fo ia fiafi off ram I mahanga driver nga solo tua I onehanga tasile nano fanga lo fai lo mai fo fasi poloka nei fiafi ia le ngata fo lo lungo motorway sanga ia tu fai tu le na le west ia le fo fai lo mai poloka ile nei fiafi off tu inai mayoro tele I o atu tutono le tanta tano tasile na vaenga Mayoro fanga solo tu lunga ina Blockhouse Bay ia Hillspar te ngata fo le fanga solo tu ina Inulin Calston le ngata fo Glen Eden va ngale na le fa lo me tau ia fa si polo ko le ia fiaf e ia inisio awala ia le ina tatu fa lo lo fanga solo ia ngaruenga ia pe ona ia ngaruenga fa le yo lungo wala ile nei fo vai tau le tusanga ua tatu ia au nisi vanga pe ona fa lo mai o lo solo ngale le se tatu fa lave ile nei fo vanga la fiafi pe ona le tutua ia ma le feo inga le tatu tinu ile nei fo vanga la fiafi no tu tau le telo fa ngaruenga ia sanga patia I ma le tatu tinu tulanga la na tatu reporting o lunga awana le fa lo mai fa de mulo sa o te fia mo lunga o le awala awar fa ngaina lau telefoni ia ma vai le tanto kolosi vai tanto moli vaenga umana mata li ngala wala ia ma o e te tausisi lo sa o lisi te ia ia wo foi ke ango I lau ave lengi fai ai ngai ngala wala ia eva ai lava lo sa ngale mu ia pe ona ye le nei ia fiafis for 1 minuto tale tu la fitu tatu tala mai Samoa Mama le alo, mawai ale olai hey, ole taliton, mawai ale olai hey, ole taliton leta mama le alo, mawai ale olai he a otonu ile lani, ole a osavali ai, ile olai matenu famalo faula, fapale akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa ba ba. Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Oh, do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Oh, ma. Tawatile la lolangi. Tino atu male fa maoni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile la langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle work
Nai fa fianga so fi floi mo tatou le ne fo vanga la fia fino to la bale tatou taimi se fulu tolu minute le to tona tale o le tu live fitu. Fatalo fatu le tatou wo mane tatou pa anga le mafuta melenia fia fi Maureen Tufele. Le mafuta melenia fia fi so fu manuia Maureen Melia Mikaele fatalo fatu malo le so fu manuia. Le ulua ya li Luisa fui mono ayutan lofa fa tele fatan simai ja uso ya fa wina tan yelu le foi mau bali tanto por clame Kia and Mika so fu manuia ma New South Wales alo fatu Kia and Mika lunga le tanto YouTube channel fa tele fatan simai fatalo fatu foi ja uso ya le va polo Paulo yelu unga po o lea male ave taxi ngu mela kasi le ya io he ele mai le ave taxi la ka mai ke le anga faianga lantu le ke or se fulu kasi po ila lo la au le ngai ma lu le to manga il pesio manu fele le ya ai fele tau singa se ozo right on si fale mafuta mai fitu o iva o le mafuta male ne ya fi lungo le tanto YouTube channel se fu manuia Rato Sifa Fatel Fatasimai ya mafuta My Point England ya Glen Innes Lovantu Fatai le Fatasimai Lauto Famisa so ifumanuia Lauto Famisa Lovantu Fatai le Fatasimai ile nei fo ya fia filengata fo ile muli anga tele sala masina puni Josefa le mafuta My OT Otara Lovantu Fatai le Fatasimai Failo tuso le tato por kalame Cecilia tungamala o le wafata simai le tato por kalame Alava Cecilia malo le ngaluluhe e fia mngaluengo le yaso ya le ngata fo ile tastiva ya pa anga masani o le tato por kalame pe mau bale tato tutua ile nei fo vanga le fia fi faisi malulu kai me faisinga sava vali faisinga fa manu skingo ya nga umalo exercise pola sumpa ya ka ko pa na silupua Musika mayayangi ile nei fo ya fiafi Wakin Samoa lale ua tata mai ile leitio So le su ngai toia ina loma tua se tato wo Aua le fatu ai ai fai mai lautoni Nga Savali falusi mai o le tino puta Savali falusi mai o le tino puta Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Sato sava vali toa tele la manai O sol le lava o Sofia ai O sol le lava o Sofia ai Ma pela manai palangi Ma la tau pale koleni Mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala batau yuta Ai o le popo mamo mai le fua mata Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Sato sava vali toa tele la manai O sol le lava o Sofia ai O sol le lava o Sofia ai Eti o Samoa se fa malo le tau longo longo Le au eva ua tai mua tu le tatou solo So miti a fueta mawai le ofisa E talo fie se fuluri matala E talo fie se fuluri matala A mulo loto sau nei lo ai whatai tai Savali le mu, savali tele vave ma whanati nati Uma le savali ngā ua wha solo ato Ai sau moli Ai leo se vai moa Ai sau moli Ai leo se vai moa Pa pela vanai pa palangi Ma la tau pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala batau yuta Ai o le popo
mamo mai le fua mata. A mulo loto sau nei lo ai fa tai tai. Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati. Uma le savali nga ua fa solo ato. Ai sau moli, ai leo se vai moa. Ai sau moli, ai leo se vai moa. Savali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walk in Samoa. Make you happy and atata. Make you happy and atata. Tato Savali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walk in Samoa. Make you happy and atata. Make you happy and atata. Papela vanai papalangi, malato pale koleni. Tu mama ina etamai tio reko konati. Savali nei masola, ela ala ala o tau ta. Ai o le popo mamo mai le fua mata. Tato Savali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walk in Samoa. Make you happy and atata. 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 Tawa ve fa'atasio faingata fa'agalo nei mafaufaunga pe aisea le alofana ve ale mataua fa'avae aone ua ve amateu ua mamae amavae o timunga famoni e fa pena hona uinga le nei la lo langi uatumu ifa ao sosonga ia te pataula itaunu ho manaonga ama vai o timunga ualangi lelei te aise pongisa
Just breathe, it'll all be okay. Amavayatimunga, mavayatimunga, uwalangilele, uwalangilele. Te aisele pongisa, ilomea uma, aso alele, oh aso uamase, lo ailemoni, oh lo alofa. Fatalo fale tanto proclame ya le auta faola missionary le mau mali tanto tautua le nei fuwanga le fiafi ya le ngata fo le fatalo fatu tina nga wang malo le se fu maria ya malo fo le nga lului amatanga o fe amnwenga o le nei fo vayaso pe ona yai tanto ya misi fo la batanga o fe amnwenga ya nisio le tanto tino tanto fo isa fa pe na ngafama le vainga le to ina male lo matua ia na to fo isa ngafa male moli no le fana wa onga ia malo le mai watu ia ole asunga fo ve aso asau ke vai ku pe o se ka ko waso malo lo ia sorry you are lucky people ole amole avano te malo lo le iai te atato wa ia tu le asunga fo ole vai aso asau le lofa male anga le leio le atua Toi fa manatu o na te lungo la wala fa mo le fai le mulo sale mai te watu fa si poloko le tantu o wala ia iso se vaenga lo e wia le nia fiafi ona na fa to amana vanga luenga ia pe ona masani ai tatou le wa tu la mai le tatou te mi le wati wa tatou le tu la fitu se mai le fa fonga toi fa salawino tatou tala mai Samoa Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. O te whaatalo whailu tātou utinu, tala amata o le vāia so usi mai ale whaafonga. O le umai atu porokalame na samia i le 5 tausanga. O le whaalaptonga tu stala ma le u whaasere lau le atinu. Ai o le u whaailoa se pepa o whaamtalanga. Le sauni atu ai o se tasi o whaalaptonga, le sosa iete le alo o ia i Samoa. E whaamanatu fo i masami, le atoanga ro lato iupeli auro po le 5 tausanga. Mua whaailoa le sosa iete, o le masino o kuso le a whaanga solo ai porkalame o le a whaamoe moe tāua, o lo o te pena iai. Mau iei le fuafuanga, e tasi le vāiaso le a whaatino ai porkalame o fuafua, e whaanga solo mo le 5 tausanga. Mua whaailoa i se lipoti o le vāiaso a toa fo ilea, o le a whaatatia e se ai ngāruenga umatau whaamsinonga. Ina iawa no ai whaamsino malo ia e a wai porkalame ua fuafuina. O le whaavaina o le sosa iete alo ia i Samoa na amata whaavae, ina ua pasia le tūlafono le tausanga e a whiwse lau fituono. E whaasino tonu lea le whaamalo si o tiu le tau ave o lo ia. Ma waia ia i fo ilea tūlafono ta iala, ma whaasino ala e whaatonu fo lau wai, le whaatinonga o lea to mai au au ina i lo tātou tino. Mo iluma le whaamsinonga mawalunga Samoa se mata ubutau whaamsinonga. Wa sua i se tangata mai fafo, le whaalaptu putonga le si o manga o le Pasifika po le Sprep, lea olo i wailima. Masanga lue ei lea tangata ma avea o se tasi o whaatonu. O le whaamuteina o le toi ngalue o lea tangata mai Engelani i Peretania, i lea whaalaptonga whaavao malo o lo avea Samoa mauna no fuanga tūtutonu. O le mafu anga leo le tangi ala le su. Peta iolo i eise fina unga wha le tū la fono, wa wha uru atu e wha la tonga ua autu i le mau. E le eise malo si anga wha le tū la fono le wha amsino ngā Samoa. E su e lea mata upu. Ona le wha la tonga, e iai awa noa i lalo a iei ngo tū la fono wha vau malo. E le mwha iei o na mōlia i le wha amsino ngā. O le su ino lea fina unga wa apai nei wha la tonga le Sprep, i se tālo sanga e tāu fiei le su ino le tangi, lea e tā ua o le strike out motion, ma le awana au i le aso valu o le masina fōu i uni, e tui nā tua i se tali a lea ua tangi i lea tālo sanga. O le sanga lue le whalap tonga e ua whaamutala na au au nanga,
o ia fo ile o tangi o mai kali William na wakaliva o lana tālu sanga na fina wina ile tu ina atu al whaalap tonga o le spreb o whaamtalanga na ia mana o mia e whaamautu ai mafu anga o le fina unga whaale tu la fono al whaalap tonga tau fia le su e no lana su ma ua te ena le fina unga ele whaamasinonga. O savaria le ono masina o tapule o unanga whaasara lau I lunga upenga ta whaailangi lea e whaingoi no le maoto vi inga I se whaai unga le whaamsinonga whaai tu malona tu ina mai ia te se mo le tu sanga o mawai. Peita I ole se freire o mawai na tali ai le talu sanga sui whaasara lau o lea por kalame e pena sa fina uina le lalo ia. Ma ua toa te tala ai le whaau o le por kalame o lo whaonga ai upenga ta whainangi. Peita I ole ua ave ia inga le whaatonunga le whaamsinonga e le whaatangaina o le toi whai ai ni whaasara lau o tau whaaleanga e a fiai le o lo tangi. Ai re tālu sanga leo e whao ngā whiso o ta inga la vailunga o penga ta whainangi. E whai mai ai le mori maua le o tangi a lala I New Zealand e au noa ma le malanga mai I Samoa o te ena ma le Italia. O whaatonu ina I le whaamsinonga le te tau na malanga mai I Samoa le o tangi. O whaatunu ngai e le whaamsinonga le aso luas furuvalu le masino Iulai. E wala awai mori maua le tangi o tau whaaleanga o lo mori ai. Tole a foa sai a tole a foa malona whaletua, le fionga ilinga noa sa inaia, o sui whaasara lauia, o le porkalame o le mauto vi inga e wha mautu I sini Australia. O le tasi o tālu sanga I la uolo o moria na fina wina de la loia. O le tau fia leo le wha aua wina o le wha amsinonga. I le mau e wha pea le aise malo si wha le tu la fono le wha amsinonga Samoa. E su e ai o la morianga, peitai, o te ena lea tālu sanga. O le whaunga le vaso nei o le whaunga lea masani o le University o le Pasifika I Samoa, lea o lo I le fua. Ma o le malo whaalo lungia I le whaunga, o le tupu o le malo tonga o lo avea nei ma whaao le University o le Pasifika I Saute, le fionga ilana mai stete o tupu au le ono. O le ataria ina le tupu I lona tūlanga o le whaao lea University, whailonga mawolulunga le a maua e alo ma tamawhanau atunu o le Pasifika, e au fia I malo Samoa, I la tau o whai wina mane manuia le tau whai. O le asfraida le vaso nei e whai ai lea whaunga. Manuia ngā luenga amata o le vai aso fau, soifu. Pui pui lau a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foi so walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fualo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. O le nau whaina whaafonga le tātou tenu le te whaasalomino o tātou tala mai Samoa. Sau nia ma whanganatu le tau whautanga vaia tipi au tanga vaia. Ia wala ma fo ilau whaafonga le nei vanga le fiafila matanga le nei vaiaso. Ia ma mea lo tutupu I lau whanu o le tātou tenu. Tāle vadu le aswa tāia ope a tātou au dia. Shola ma se malusi mai le tua te ina tu ele to so fumaruia o le ama fai ona te mawaia tātou tala ia o mea lo tutupu I lau whanu o le tātou tenu I le aswa tāia I le tāna valu. O le vainga le tala le tau mo tātou le so pe o na valu ia mairo fisa wha e tau iau kilani wha ngā solo ia iau fufuanga beise o porklame wha ngā solo o le nei fui vanga le fiafi. Talo le tau mo tātou le so langi le leile talo le tau mo tātou le so vanga nana I pitonu tutua oi o le tātou o tunu nei o au kilani. Tolu wa masolo nei timunga le gata foi lea I o nei sa video la fa penanga ngiangi solo inisio vanga o le tātou tunu manai au aua a afia I le talo le tau le amatanga o le neva yaso. Se fulu ma le fati kiri lona marule o ye tātou le so se fulu ma le valu lona mafanfana.
Aso antao la whapena fona yei nei pua la iti i le taiao. Ia, le ngata fo ilea o nei timunga la iti nisio vaingo le tātou. Tunu e matele la wafoi ina langi le leile tano le tau mō tātou le aso antao. Whanga solo atu le aso lulu o ngā tonu le neva yaso. Ia, whapena fo ilea aso tofi. Ia, pe ona yei le tātou tala o le tau le so. Sauni so whangamalanga le tātou tunu o Samoa langi le leile tano le tau mō tātou le so. Lua se furu mariva tikiri lona vevela whaatulagaina. Lua se furu mare lima lona mawanalo. E inisio vango le tātou tenu o le to ulu vavaso rai le timunga. Ai matele la vafo ina langi le leile tana le tau ile so. Pe ona wha ilo mai ofisa ma ai tau i o kilani whanga solo i ai o fufuanga. E apea whapea fo ina sauni sa whangamalanga mo le tātou tenu o Zamunda. Ina nei fo i vaiaso la whamai langi le lei. Ile nei fo i amatanga la vaiaso. Se mai sa vainga nga te whalo le tātou tinu ma le kalenda o whainga whaiva au kilani. Se fulu fitu minute le sfulu le tai o sua le nga te whale afa sfulu le poa nanei. Mau mali e tuele nga te whalo au kilani. O ne hanga afa tonu le itu la sfulu ma le lua i le vavea na po. Ia pei o na pe mai le nga te whale sua i le toe ono minute i le tasi le woli ana leila. O mātou nei manu kau hea te le whamawina varu minute te asfulu ma le lua. Ile pona whapenau na pe mai ngā te whale. Sua ile awoli ana reila ile lua se fultoro minute te as formale lua ile awoli. Ya ngā te whale o muri vai pinti le whapawina se fulfa minute te as formale lua ile tai awa na po. Ya por vavea na po. A te sua ile lua se fulfa minute tare tasi ile awoli ana reila. Kalena whainga whaiva mai le so tai au whanga sono tula salulu asa tofi langi le leile kalena whainga whaiva. Ia pe ona report ya mai mo tātou i le amatanga o le nei fo i vai aso. Tala nao le tau maranga te whano le tātou tinu ka lena whainga whaiva. Report ya mai le ofisa wa i tau iau kirani. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua o le talitalinga o le umusoi. O le tala e whai mai, sai le nu o whangawhau i sa vai, se tina tā waso, masana tamateine, sa iai se o nge tele i lea nu, maua whai ngatā o na maua ni tā mafa. Na o ina li liu tangante o le nu e eli mai le soi, ua tunu matau ma mawhai. Se tasi aso walangona e le neiti nā tā waso o le fia tā mafa. O na whapeane le isi ana tamateine sa lana nofo. Vai, o lele pa o mai le umusoi le ainga le nale. Alu si au tama e tūtū e whaasisi lai. Na alu si tene titi tūtū ai le whainga o le umusoi le ainga. Ina ua tau le umu. O na saule o le tene titi tau ilon tina o la ua tau le umu. Whapea le tina, wa ai atu a fueloa o na e toi tamo elea, alu e tūtū le leia i lava i tawhatafa le o ngā umu. Ma mata i ai a tonu e alolo whane eile ainga, au mai se soi vela mata ua. Na toi fo i atu le teine titi, ua uma o na fuele umu, ma ua uma fo i o na a aile ainga. Fai mai na matua tangi a wewe le tina, ma ua whaali lo na le fia. Ka ingoi ma kua le alolo whangi kangaka. A o singa soi lava se kasi, se ia vange masia ukama. Pe a fai fo ua le mga kumai i lo ufoi, lo makua ka wasu. Sunga o le wala au le lo matua. Tai atu au i le mako. O le ai o le olo matua i le umusoia le nei ainga. Na o antua i loa i le ngutu o le mako. Ma feo soia i loa malanatama. O upu e faa winga i se faa moe na fau wao po. Ai pei tai,
Ele i o se taunu unga lelei, pangalea. Ua lewa o na tari le tantu e kalesia i lo dofi. Aiva ai atu na le ona o nala o mea le nai fai. Ua taunu ua ile upu. O le tari talinga o le umusoi le mea ne. Ia ia manuia lau whasonga o le ne yasu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana o fitu aso wha yasu. o le tali o manaonga I o loa e whaatotonga ai lo mauta ini tau le lei toe anangata e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand wha apea se tino fōa le potu malolo lau ai manafoa TV la au pese usa aisa masini tā lava telefoni fe aveai maisi a fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau po le tolo fituiva Great North Road I Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni o valu se lau lua 555 o valu se lau lua 555 O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale.
Awane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile faa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e wha o ngā aile e kuiti o lo fale motu, e wha ta wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu o vai aso taitasi, se fulu e te aile faa. Avia maua sosa, Omega ka, ia maloi moa, Omega ka, sabale tau mo fie, Omega ka, fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Malole keisile Omega ka. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu. A whai ngono lima o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso o alo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tu fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whaingo fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really maile vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whaine I lola utuia fulu. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu tialu. A wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Patalo fa se silia tunga malatina nga wang le mau mali tanto por kalame fa tel fa tasi mai kiana mika I lunga le tanto YouTube channel. Ya, fatalo fatu fo le tanto por kalame le nei fo vanga la fia fiena ya upa anga ia sa o ai china leo talo fa tel fa tasi mai sina. Ya, ma le totelo nisi o tanto woma pa anga pi o na mau mali tanto por kalame ile nei fo vanga la fia fi male totua Radio Samoa Flima Eva tolu amo ya wala fo nei tanto fa fi fianga su fi filo ma no nga lue ya pe fa penesa usul nei tao le ngata fo le tanto amata la woli ya fa pena fo ma tolu nei la fia fi ma no na fa ma lo si fa nga luenga
E ole na, o nai wha fiang le na mai le au whai pesa le Ountampan pe o nei ai ia se uso ia pe nani. Ia, wha pe na fwile uso ia Saia Frank, ia ma le tamaita ia mele naulino. Ma nai wha fianga le na pe o nei ai tātou e oa ve vesi mai o le mausi kaili le ieri kaimile ngei a. Ia, eke koe wha fofonga i le mātango fio sio lava si o fofonga. Ia pe afa pe o e te fie te pese a. Ia o le a lava ko ngasi kaili le ye ka ko le kaimile ngei o le me sili mata ua ia te o lo lava si ufofonga. Io. Ia o le tele o le male masau le ngata fo le o le alu i lu mo le AI le sau le kaimile ngei a. E manga ko le sisi kepunga o le la o ile la rolangi ngei o le afa AI uma me a. Mo ala ia ka ko pese fo i a. Ia wa yei foi le suinga ia ina ua yei le tātou AI ma ua atili manai ai ia le tele o fatunga ia sa e fifi ke whaalongolongo ia nganga velo ai kokongo le AI sau ia ua makua ngumela kasi lau whaalongolongo ia ma fifi te musika ia ono le suinga le musika le ua yei tātou le teimile nei ia o suinga le lei suinga fu i fa penao na e fia iai ia mai se fu o nai suinga pi ona e fa me melo i le ngiva i kaimi a atalo vatu le tata proclame mo nai wo nai paanga pe ona i Rita tongia tama so i fu manuia Rita fa tele fantasy mai ia manisho tata paanga pe ona i fu tafusi se fu manuia fu tafusi alo fatu ia fa tele fantasy mai ile tata proclame mai se ne tata musika so fifiloi ole nei foi vanga le fia pe ona ile tata tutua Louis for 5 minutos le tona talo le oli tulai van ia ta foli tulai valu na fantasy me foi le sunga le fafenga ia wali tata proclame pe ona masani ai ole tutu le upenga ile loloto. Sale aula ile la
Whawhiwhianga marsunga ia pete ki nei vanga la whiawhina ua te lua sifuru lua minute ia ona talo leo le tu lai valu le tanta porklame masani o le tutu ule upenga i le loto. Nona i tantu whaasilisilanga lau tanu mai e taule nei a whiawhi ona whaanga soro fo ilo tanta musika si ia pa i le tu lai valu. Tato fasil silanga lau tunu mai e tau le nei a whiawhia wane ngalo sau lo mingo le tusi o le songa. Fantasi ai ma le lo mingo le vau filifili. E mawai whanu penga o Samoa i sifo tu tuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o le alanga upu. O le matafa ioi a le matai le whaingo le whaala vilave. Pei o le whaapoiponga ma liwo le o sio singo ainga. Fesila whainga o polo si i whaaloalo. Whaalanginga o le kale sia ma le tele o le ngangana whaalolonga. Vitus fulu talalo na tau na lo ofisa level radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hope Avenue Manukau e te mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu pe tanga iane i le shop radio Samoa.co.nz te whai mai eisau oka o a tatu tusile na pe amana o mia. Afio anga pua ai savai ano foia fale mua fale va ai ma fale seu o tia mawanulunga o na whapea leo upu. Se ua lilingo le whangatia, ua pau le tua vao ma fuamalu. Ua tangata loa loa le vao filifili, ma le asa asa ngata. O na o mātou whaatu lou lea Samoa iau pa ia sau ngata. O le ale o iaiso mātou leo tulou na lava. E whaasino tonu le nei whaasilisilanga, i suli uma o alo matama whanau le fioanga o pua i savai. O loo lala ma pāpa a au iau kilani nei ma so se tasi. E fia tongi sa na maa, a wana lava le wha moe mo le tue fausieina. O le manu tāpua ia le whaka sai tutonu. O le tātou nuu. O le awhaia le tātou whilo ingai o Tara Art Center. A so tolu se fulu me. Lua o luano. I le tau le tasi le awoli se ia pa ia le tūlai 5 i le a fiafi. E mana o mialo awai mai tatu swala pule ma faaso ai. 5 se furu tanala restala mana tua mai sau la fonga. Awale tau amataino le nei faa moe. Ile ava ma le faa no le tele. Faa moe le a auliatu le naso tu poina. Tatu fero ia ile lofo le tatu matai. Faa fetai se nia le failo tusi ma le lau le mafutanga. O alo matama whanaua popua le tātou wha silanga lena i le nei fuivanga o le a fiafi. Lesa tatu whaasilisilanga lau tunu mai tū malo si umu. Whaantulau watu Samoa leo mamala. Whaantulau fo i pa ia o le tala le lei au kilani nei. Tulau na lava. Ao sina wala au whaaloalo whaapitoa mo le nei tū malo si umu. Paolo mangafa maso se tasi e tau mai le nei nuu. O le pa ia sa tatu fono. Mo le tusi na talo sanga mai eile e kale sia. Io piheo websi pa senta si umu. Mose feso soani tau seleni. Ua loa lea wha moe. Ua lama wha i wina le ngā ruenga. O le maota o le tua. O le whaife au. Tiu lama. Maunga tai mai vaiee. Pa ia lava le i tama le fale. Ia te o matuia. Le matua mausua lii. Sa fuyane ma fale ata. Lau fetalainga lutu. Fale tua. Afi le lei sui fatau. Whaife au fiso soani mano yoelu fata sia manu fale tua. Muli auma tu pola itula.
o le lupe whaalele umaia e tolu o si umu. O le tu la whae le aso tua nai nei, tolu si furu masine lima lua o lua ono, i le lao atu uu tu la pou, tātou te a matai, i le taalonga o le pinko, pei ona tasi ia i le whautanga i le fono taluai nei. Ai sa whaale tonu feso ta inga, wha salalaunga. E 5 pieces ala mata whale, whaatasi ai malau malua fiafi. Whaamormole, whaamano si mai, toi paulawa leo le tātou tā, mau loa le whao tulau. E leo toi iai se isi tala mai, po tala atu, whaamormole a tātou whiro iai langa le leo le tua whaaftaitele. Paula nao na ia tātou whaasilsilanga leo te vai atu leo tanu mai e tau le neivanga le fiafi. Ya, male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ya, wala befo ina ia tātou whaasilsilanga pe ona ia le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Amatanga neiva yaso ia whale telefoni ia tātou whaasilsilanga pe ona iai. Ai awha pe ono whapena ona iaini ia tātou whaasilsilanga fi awina mai. Ya, wani ngana ia te ona e wala au mai le tātou leina. Lua no lua tasi lima iwa tolu o le telefoni le nā le tātou ofisa. E mawhai ona mawai ia le tātou au whingaluenga. Ia ona whapena lea ona fsoswani atu mo oe. Ile nei fwoi wanga la fiafia mai se fwoi. Ia o aso umarwa yaso e whapena ona e mau mai le tātou porklame. Whatalo whatuai mo oe le nete mafuta ma le nei e fiafi mana orsi fumaruia. Ia whaptaile mafuta mai. Whatalo whatu chef le lei o la asu atu le tāpese le nete mana umia. Ia wafo le tātou porklame pei ona ia ile nei wanga la fiafi. Umana mea o oe o la ufua rosa o te whaatu saina o oe o se tio ata mamora Fia tau atu o so ulangona le tama futanga ma oia so uma tatele fia inu ini pua puanga mani mea tinga Fea o alava ni mea e tutupu mai leta mafutanga utelefa avai vai e tuma upea ma o elo au e oi ile fa So uloto o se fatua tohto o omo omoga ia taunu ila taiwa faingao o utuina naunga ile mafutanga Olo si uleo avea ma ofia fianga sauia oe uatasi ai lo john sauia oe uatasi ai lo Ole lunga, olo
My darling, usile fa fofonga. I say a tala noa io momoonga. Elezio a tala solomona. E peole otio le malosio le alofa. Ia ave laua fiona. Ma baila awanga ilo uneiola. Ia avea lava oe. Tumu lo fa moe Le forma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To esele tutusa ele tutusa Afaye to ese atu fai ma ele tutusa Esili la ona fa uma O ata upu e ole amasua Ai o te fa atali pea I se fua O te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi atu pua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai olona lua Awe I tae manu ama Ilinga luna ona fa afua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe tayane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa amoe moe ngā wale awala E lele se a e la male ti o tala E le fai e so uloto Ai tulo fila ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Le wau se tupu po se li I mau oa E le o ita poia se tangata poto O se aloa ni a Samoa
tangata noa wa uma fo I ona e loa Tio taloto wa malie Toi fua teine o meleke Ole apo isia li ini usila E mama ole fasalele Ua malia lau alo alo Ole apo isia li ia o ao Aeta tau faisa ili Mafa atali tali pea ise aso Aeta tau faisa ili Mafa atali tali pea ise aso Matalo fole tanto por kalame ya Rupena Sae fa tele fata simai Cecilia Twinga Mala Rita Tongia Tama ya legata fo ile fa tano fanto le tanto por kalame il totelo na uomo na ipaanga pe na maua mai chef panga ilungo le tanto YouTube channel alo fanto fa tele fata simai le nei fo ya fia baisio tanto por kalame fa nga solo ya pe ona yele tu al radio Samoa se fulima Iva Tolu amo ya male tanto por kalame le nei fo vanga le fia file o te ono minuto na tale o le valu tal valu ya o le tanto por kalame pe na masani tanto o le tutu le upenga ile loloto
ia whalongo I salupu e pai malu mai I lota nei loto se ngālu lolo se ia whe ai le samilo loto e pule sa o loto I lo utino malo utoto Ole si whakamātungo whiana sunga ia panga malia se nio ia manisi no whatunga pe o nei ele tātou porkalame ile nei whoiwanga ole a fiafia me se ole tautua ale Radio Samoa's flu lima iwa tolu a moi na ua tātonu le tu le valu ia ma le tātou porkalame whatunga ina ole nei a fiafi masani le tātou valu ia fiafia sunga fua ole tautua ma le uadanga ale sunga le whawhenga inga pasta poni whanuti ia male tātou porkalame le tutu le upenga I le loto petai ia le fua vai atu sulu tino fatasi me fu male tātou malo whalolungia sunga le whawhenga inga pasta mapusanga paila ia wa lua malana au wa fu le tātou porkalame le nivanga le fiafi stemi o luma ia ona se atu le tātou porkalame lana au I fu iniso vaenga e fia whailoa le nia fiafi ia molo si le fia au le temile nei usi mai ana whafonga sa whapopongo le tātou porkalame o le tutu le upenga I le loloto. You're all that I need, Lord Jesus. You're all that I need, Lord Jesus. I am nothing without you in me, Lord Jesus. You're all I need, Lord Jesus. It's your healing that I need, Lord Jesus. It's your healing that I need, Lord Jesus. I am nothing without you in me, Lord Jesus. You're all I need. Mātou te vi o elo mātou te mai le ne fiafi. Le tua lo fio mai I le langi. Tumu lava le lang nei lo mamalu malo mo tia. Wa o le fonga ele nei o le me tua yo ao. Bi ia lava lo swafa tama no lo lofa malo fa mauni. Le yaso matango fio mato mau fa popo ya solo mato wola. Mato fa fte ya tu le tua. Lo to singa mala puipuinga. Mai lava le tai ao, na mātou tū lai ai. Se ia o malava nei taimi o le fiafi. Le tua o lofa ia pēa, lau tau singa. Lo o lofa ma lau anga le lei, whaalia lava le ai, iau ngā luenga mamana. Me uma wa e whaia le tua.
tala mai le langi lo mamalu mo lo sisi esi. Whailo lava e ngā luenga lo me tautia le tua. Mai se le tua. O le ola e fo ina mai le tua mwhai i peo na mātou whau au. Na mātou ngā lulue mau auna le tua. Le ngata e auna tua i a joe le tua maulunga le sisili mai pa ia. Ai tautua ai fo i mātou mana i mātou ainga. Haftai le tua i o manuia, haftai lo alofa. Vi ia oe le nei fiafi. Mātou mai fo i le tua mātou te tal noa ma. Mai lawa fionga pa ia e whai ma. Me ai whale nganga mo i mātou ni e fiafi. Mātou sauni le tua e fola ma o aula upu. Mātou talo tu nātu i atu al nei teimi tāua. Whau mai loa nganga ia e mātou. Whau lau upu nganga pa ia. Lei lava se me mwhaino mātou whaia pe au noma oe. A whai fo i mwhaino mātou whaia ai au noma oe. O le ale ai se winga le tua o mea mātou te whaia. Whio mai ama whaau i mea umal ne fiafi. Whamaria iau tangata le a mātou mafuta i la upu. So swani le tui o mātou o langa whaale nganga. E la o fionga le ne fiafi. Ve la upo se me sua malia i o mātou nganga. Mātou te nau atu iai. Le tua uma foi ngā luenga le fiafi. Foi mai le whatau wa ai mātou. Ai tu inatu ia te oele vi inga o le whamanu o le whane tanga. Nei, maso o mai o atu lava le whamabau. Ameni. Kata alo whatu sa moa, te olofa ma. A olofa atu nei fiafi ia le silasi o si o tātou bele sa moa. Ia mai lawa fo i maunga tele se ia pa ia maunga tamatama. Ele ia mal mamalo si o tātou tunu i tupu mai ia o le mamalu foi o le au whaingaluenga pa ia le tua. So se whatawhai taulanga nisi o lo mwhaiona whafonga mai ma futa mai le fiafi le au whaingaluenga le tua mo nai o tō masiofo. Patalo whatu ma le nganga fifia le fiafi ma lo ngā lue. Ma lo le o staulanga i pefona iai vai o sa mwai atu. Astonai ma le sa. Ia via le tua, tātou lia mai le aso, via le tua, whafo ili be inga ia te ia. Watalo whatu nai o tātou tu amatua, tu asinsina ta māma tina, ia olo whapenao na nofo matapo i mai mauta malawa i le aso ma le aso, ia tapo ia le alufaiba o tama whanau sa. Mo e mese fo la tu talo, mo le au whainga luenga le tua, whamni atu le tua i atu tau, watalo whatu i atu tau, ele nei fiafi, mana tua nai o tātou, uso mtu whawhine ta mama tina lo whato to lia i tono mauta ngase a talo whai atu tol ni fiafi. Nisi wholo mafuta mai tono whalpui uso mtu whawhine lo tuli whasalanga whale malo whatalo whatu atu tau. Ia mantua whalau whinga luenga ni fiafi po whese mo e ngalue ai. Ia whefo isa tunu olo e mafuta mai au e ngalue whapitoa whatalo whai atu tau. Ia manuia tiu te mawhaiba le nei fiafi. Watalo foi le mamalu le tunu. O lo whapenao na ta ape le nei ke lope o lo tātu iai. Po whesea tunu o lo e mafuta mai iai whatalo whatu i ate utou. E le swafo Yesu i o le tātu pol klamel nei. O tulava i nā le mena te alalai i o na o le tautua mo le au nanga a le Radio Samoa. Ia le tātu pol klamasani nei o le tutuu. Le upenga i le loto la utou. Au na masani le nei poni fonti. Ia, le fo ma se lua tu mo le ona nei sunga ya mapsanga paila. Ia le tua, fatalo fatu ya tu tau le fiafi. Ia fatalo fo inisio lo to ai tonu mai tonu le ai telo o kilani. Asia si mai fo ia inga. Me se fo ni mafuanga ele malfia, me se fo yo balau pa ia le tua inisio na yo tatu ainga. Fatalo fa ya tu tau. A fo stay mi mo nei fato ai fonga ma futa mal tātou por klamel neo tu le upenga le loto e whapitol whatalo whai ati. Oe, whatalo whatu le nganga, whaloalo ia tālu sia, ia umal tātou i tu lama le afa, o lo tātou ma futa pea si o ina, ma os tātou mea o ngāle, ne fiafi mai le fionga pe ia le tua. Ia, whatalo whafo i le sunga ia sau, o lo tula i mai le foe, o sau le kapteni a ma ua le alo a, ia le tua, pamnia le tua ia sau male ainga, ia le ngata foilea, ia e toe ta ua fol swafo le o nei, whatalofa whapitoa le sunga mapsanga paila, mapsanga, malo le nganue nei aso, malo fo ele soi fo mo le langi ma, o le sunga mapsanga,
o le sunga le whaiwhau o le kalesia le Harbour Praise ia I manukau. Ai fia mo le kalesia mapsanga te mo lo le warehouse. Ia ngai ko ngai whafsanga I mo le warehouse. Mapsanga. Praise the Ia Lord. na via le tua whatalo whatu mapsanga. Talo fa Pastor Pony Fonti. After fo ile ne fiafi. Ia te ule ava mal minga tele e mo na fatalo fatu. I au na stofia le tua, ia le ngata fo leo na itamama na itina. Fatalo fa so se tama fa na o Samoa fe lava le kelope. O lo e au mawai ma e saili malo ai, ma e tau tua ia fatalo fatu ia te oe. Le nganga tumutele ili fa alu li suafo Yesu. Ba ule suafa tato te mfai na o tato mafuta. Ia mo tato fatalofa. Nene. Ia leli, malo lava. Lord. Mapsang. Ia, o se mali fo ile sa o le tato fo longa le tausang, le fo tato tu le masina lona lima. Toi ti tia uma, ia na tato fo ile masina lo nono. Ia, so le vabe tausanga ali mapsang. Dau tia. Oni fa maoni boni. Fa ia si vabe tausanga ia wa matafon matu tangata. Vi ia le ina fa malolonga. Ia tato. Ia, mapsang. E pe o vave ale alo tausanga, o asom tausanga. Ma vave toi manumera. O tausanga o le afa o tausanga. O le ata tu te laiti. Praise the Lord. Te le tausanga numera. O le tala bau le tato. Ia le li. Le te ofa meo tangata fia le li e fafo winolo no maros. Ia le li ia. La tonu lava. Ia, le tato maftanga le fia usum tu afine. Ia o le tato mta upu masani. Ale la tato tala noa I le tusi anga luenga lon tau lusu malvanu. On tau muli foi le tato fa solonga na mata mai la mala amtanga o lua masina pe tolu fo tatu tal no tu si anga luenga. A le lavan tatu fio o le faiunga. Le la tatu o ia ile fia fil nei tau lusu malvanu. Ele umiteli. Ia le tau pule mapsang. Ai ye fo ni mea tau mo ni mea nga lo I tono tau pule. A umale tatu tau pule pole afol tatu pol klami. I se mele fie fai, ia ma fuang foi leo sualo e mai ele sunga mapsang. E fie fapa ia le pese lea, e fie talo mapsang e fapa ia le vi inga lea po le pese. Ia o le pese na tau fai foi le fai au nei tustusi mfatu ia. Le la ua uma na ta pena, ia o le a fapa ia ona tatu lea I stemi po le to se fulu I leiva. Ia ona talta noa ilo lea ma le sunga mapsang e winga nei pese. A umalea, ia ona tueta atu le li fai ungo le tatu por kramel tatu pese lea. O le pese, o le ingol pese. O le maua pule mtu mua. Ia o le ifo au fale nganga I tono le pese. Ai, yes temi o la tatu falongo longo le pese. Ia, na tal noa e fo lea la matu tal noa to ele mo sunga sau mapsanga e fo infisili ia na e winga il nei pese. Ai, o le a tatu fai me fa solo la tato mtaupu. Mapsanga, o mtaupu le var. O lo ia se me taua na o vava ia au tapena ia. A le me foi le na maua mai foi se au tu o le launga nafi. Na launga I le mele tau o le. E fa maoni le tua ia na fulfulanga. God is faithful to his promise. Amen. Promises. Fa maoni le tu en fulfulanga. Na launga lai le Iane sulfafe mua lua ma le tolu. O lo ieni upui tonu o le namta upu o upui o fulfulanga le tua. O le fulfulanga e winga I le file mu a ua tu te atu tu vale. Ia utu fatu tua I le tua. Fatu tua mai ata. O le fulfulanga na Yesu a fai alu. E iei lavalona file mu. His peace. E tolu la ia whāna utal no, o I tolu whāna utal no anafi. E lau launga, o le whā mua I folfulanga, tausi le tu en folfulanga, o le whā mua, o le file mu, o le whālo na lua, ngā fwoi mo le whaiupulo na lua, o le fale ia po le mauta. Ngā promise mai le tu e alu, ai tele mea e no fwoi o tau na mauta o lau tama. There are many mention in my father's house. Amen. Pa mai la, au tonu nofu file mu, au lau la vale. O ala ile le fale, le falo na lua na fale, po le mauta o lau tama. Ma le fa muli muli.
o le folofolanga o folofolanga, the promise of promises. Langa o le folofolanga pito siri le ana tāua i le whai upulon tolu. O po Yesu i lan whamawai atu i ono so o i lungo le maunga o li aile. Aile i te pāt, maa wese atu, toi fo ilon tama. O le folofolanga lewa mai. A whai o te alu, o te toi sau. Promise lai e tolu, e ese le tāua. E alu Yesu, a e na folofola mai a i tātou. E toi sau, na whai ono so. A le fwene whai mai a tātou lango tātou fo ono so. E alu a e toi sau. O le promise sili na on tāua. E toi fio mai Yesu, e watu i tātou i leo lai whawabau. Amen. A lewa lau o wawai atuanga il mata upu le mo whai tau e o promise le atua na whai a Paulo. Paulo, e tele mea e o ia te oe. A e te tū lava i luma o le kaisa. E te o lava i luma. Langa le malanga lena sau lena mātu tala noa i vaso lena tēnei. E le whaingo fie. Le malanga mai lunga le vaa. Te toa na whioti. Te toa na leisemen. Te toa le vaa ma lepe le vaa. Ia au uma mai nā le whare pui pui o Paulo ma le tau mwhaitanga te iu teia whasioti tonu i Jerusalema. Tonu i teia. Luingang sau Paulo sa ele popole le a Paulo ona na ilon tangata e lon tangata lelei. Ai na sau mai na Jerusalema ni Uteia. Ai sau fo ile malanga. Ai whaalua ngā promise le atua ia Paulo. Paulo, o te ia te oe. E te tūla i lava i luma o le kaisa. E te o, e se si wapunga. E te o lava i Roma. A vaila iei le, peo lau tūna o le mta upu le lusu malwha. A vaila iei, mamsanga. Mwhai nei whai tau o mai nei whai upu. Nei whai upu ai a mata il ta mta upu. Ina ta tala no lola ia lea. Whai mo mue o le wha. On ta upu lusu malwha. O sao atu i la tau, o nei loa lea me lita le ngō le motu. Ua ma eu lava le alo lofa mai o le nu ese ia i mātou. Awa ua la tau tafu le afi, matalia mai i mātou umalava. Ona o le wanga ua tō ifo ma le maadili. Ua whaaputu e Paulo le ave ngā fie, ma whaahe e le afi. Ona sauai leo le ngata uongo, ona o le vevela, ma pipi i lona lima. Ua vaai mai le nu ese i le mea fe ai o tau ifo i lona lima. Ona tau tala i leo i la tau, o le fasioti tangata lava le nā. E ui lava ina ua sao o ia mai le sami. Ai le mawhai le toa sā ona ola o ia. Na fai taua. A ua lulu watu e ia le me ai le afi. Ua le langona se tinga o ia se leanga. Ua whatali la tau whai e fulafula. Pe pa u lalo malipiola ia Paulo lea. A ua lewa ona la tau whatali. Ma ua ilo atu ua leo o se mea leanga ia te ia. Ona li liu lea o la tau manatu ua whapeane. O se atua lava ia. Ua la talata i le nei mea whanua o le alii o le motu. Ia po le whai pule o le tangata le pule le motu lea. O popi lio le ingoa. A ua talia i mātou. O ia talia i mātou. O mātou wapi lona whale. Na anga le lei mai o ia i aso e toru. Ua ta oto foi le tamao. Popi lio i le mai vevela ma le sana toto. Ua alu atu Paulo ia teia ma ua tatalo on whae elea o ia i ona lima o lunga ia teia o whaamalo lo ia teia. Na whaia foi leo o whaia foi le nei mea o na o mai ei lea o e na mamai umalava o le motu ma ua whaamalo loina o la tu ala lofa mai foi ia i mātou i mele lei e tele o mai ia i mātou o ina mātou tu wa atu o whae e i lātou i lunga o le waa o mea ia o ngā. O mawai masina tolo na mātou tu wa atu lea i le waa i alsania sa i le motu i le tausanga ia whaai o lona whailonga o seu kurio. Wo a iuta i Surakusa o na mātou no nofo ai lea i aso e tolu. O na wholau whaatawhatafa ane lea wo o a ngai i ngā tai ae o Rekiu. Ua mawai ai fo i le aso e tasi i le angi mai e o le tonga. O na o lea o i mātou i le aso lua i Puteoli. Whakatai ngā, lango Puteoli. O se pito lea o Italia, lo ringala. Whangatai i tawhaitau, a wā lea ua o Paulo i lau whanua Roma. Nā, wā Italia, wā Roma e tutono Italia. A matal whaitau ngale whiawhi nei malta, tal mata upuri mamsang. O leo tau nuu le whainga, mala mtau le waa le na malepe. Fe au siloa.
ai tau nu le o melita mano no fo ia so to talia le nu na ta o mai na o le nu fa fe lai tafu le afi alala lu paulo e au mai ngisi fa fi fa ke le afi ai u ia ngata o ma ko le vai mai nu o la ua maule ia le ngata ile limo paulo o la lu e paulo fa mai lo mana e ma ko so fa mai o sa paulo lu atu pa u le kongo le afi ala fa pele nu oi e li piola tatou tamale e ui ai na sao male sang ai le kai na sao ile makori onga e poison le ia ngata ia a walu va e kwa ele ai e akiri inga ngamalo paulo marfelo lo e paulo e ana mela fai ia la mela foi mai le ai la le tua le foi mai le tua al foi poi fitu nga foi mai ua ela talata nei la to le mele na fai ai ile fale o le pule nu lea o popilio ia nei lo le pule nu o le nu ia fa au mai lo e atu na pia i le na foi te wilenta foi te winane na pia i le fale o le pule nu lea ia so e tolu ia ila le mena wa umana tupu le si va venga le tama le tua paulo wa umana tupu le si va venga o le va venga na u le ngata e te tau na oti e tusa mo le manatu o tangata ai le oti e ja le mana o le wha malo longa. A le fo la auto e sa uni paulo e fai le si va venga, la le si va venga, ta o mai le tamao le pule nu le o popilio. O la mai ve vela sanga toto. La tu fo le paulo te talo ai le suafo Yesu malolo, ma wole si va venga. Ya, ma te la meu tu o fa longo la tangata la utele o le ai. Ile melo tu ia o saulo mar solo. Wala o mai tangata. Wa le o ta tu tele lo po la alto inga melena o el taimilea na paul mele fa mai o mai tangata mai ia paulo no mai ia paulo ma fa malo lo e paulo fa ile fa malo longa ia ma wole si va venga a le mela o tupu ono le mano le tu fa malo longa o tupu o maleanga le ngata o le ainga lea o popilio a wanga le i matangata o malava o le nu le lai fa mai o mai la tou ma mea taua po mea o ngā o a mea ia masalongi mea ai langa o leiloa e uma so e tolu ona to e whae e leo le whainga malanga paulo langa le la whae e lesi va na o ese mai ma melito ngai le whai po sumaltasi o nā lai whai mai e le whai po sumaltasi whai mai ua ma vae ma sina e tolu luinga o lea lai e tolu le lei ala ma sina na i melito ia le whainga malanga. Na le tolu aso ia na ia i le fale o le tangata. A le whoringa mai ua ma vai masina e tolu. Ia o mala we o lea o le a tulioso i le si va. Ai malia o le va lea. O le va a le sa nia fo i lea na o mai ei na sui ei le va a paulo ma le au malanga. Na sui mai le tamai va na tulioso mua i a o kaisa reia. Ai na o sui le la to va. Ai na sui fo i le va a o le va a le sa nia. Ale la fo toe ale ali male upula aja pau yo to inga va o va ka eleni e la popoa o va ai e la wole sei to mai e kupito mai utei ma Israelu e mai si motu ole mai si tu nu ole o sai tu to e la umai nga i Roma o va a anesania o va te tele le ngata ave yuta sei to ave tangata a le la fa a wa wai i le fainga malanga lo ringa o le va na sau mai sisi mea no foi a o le la tulioso e paulo malana au malanga langa leo a maleli fo le leo iulio ko e tanga tanga ya iulio le mai a paulo mai o leo mai utai le la vala e al volta tai malanga lena ia o i ma fita mazalo pe to titi o le lua se lau a mi ia pangota ia matangata malanga le au feusi u mai le nga fa sao mai le va le nga malepe le la uto tulioso ilisi va le la alu malanga le al mela le na fa ngata ili ta fa tawoli mamsang o le wa alu le va a o tau nu ulo i se va enga fa i suma luanga fa mai o surakusa le simea fa i su tolunga fa mai o ngata i req io mo va ele la so tasi mai wangi mali e mai le tonga ona malanga ilea o fo le i anga il meta o puteoli la le na nta fanga tani esa o puteoli
o lea ua tu vai Paulo i le lau ele. Ale faitaunga nganga i lalo. O na ua whaailoa mai ai. O lea la ua whailoa i ai matangata Kerisiano. E atu i le mea leo Puteoli. Le ua o i Italia. A o lae e whaatali mai le au Kerisiano. Le whaipo suma le wha. I le nuu lea. Fa mai le ua no nofo ai e fitu aso. No nofo ai i langa o lae ua tau atu i tangata. E le auso, le au Kerisiano. Ia, na upalo aso e fitu. Ia inland, maka ule la wa inland, o le ua i kukongo, o le koe mga mise va. Luinga la, o le ua mu, le lope fa whenau, pena sa vali, pena, o le ua oa nga i Roma, whai po suma le lima mai, o wha alongo le auso i Roma la lea, i le tala e winga i le au malanga, wha mai ona o mai ei lea, e whailoa i ma le au malanga. Aya. I mean, o le mele whailoa i, o le mengai tau menga wha mai o a pia foro, ia ma fale tolu. O no whanga ia na o mai tangata mai Roma. Ai o atu lau malanga, o na whailoa i eilea, ma le au Kerisiano Roma, tangata Roma. Kaka vui excited with fia o kau ngu o kule apostolo. Lea nga amatula na tusi malato whaitau, ai lau saul tangata na tusi al tusi. Ai sau sai mei fili. Nā lai whai mai, il whai po suma le ono. Wa uma lo la le whailo inga le ma lau Kerisiano, tangata ingo mai Roma. Ma tangata ingo mai isi ai e pa whailo ai Paulo. Tu atu lo i lima o leo whale pui. Ia pangota, ia isi pangota uma. O Paulo. Nga special la le treating o Paulo, i whamau watu o ia, e le tangata leo i ulio, i le whale, e nofo ai Paulo ai leo ele. Leo whale pui. No ingo, before ingo mai, o isi pangota, nga wakwa ave sa au lo il whale pui. Ko lia esele, security le ei Paulo, ele restrict ele sai tia tele. Nga ngofo a Paulo i lona whale totongi i tausanga e lua ia na whailanga ministry tono le whale pui. Au isi pa ka leo penga wakulo ave whailak wha amsingonga. Leo po ngisinga whasioki o foi mean kere Roma. Kai mio Nero. Mean tele. Pa ngtai nga wako whailak wha amsingonga. Le lopo whasioki isi. Le lopo ai e mangu whi aisi ka kongo stadium mai. Mako wa whapengan. O Paulo. O leo ave i lona whale nofo ai. Ia. O ina lau le na o mai e lo au tai Roma. I mean tai Uteia. Malato ma wais feilo inga mal fei po sumal fitu lu sumal tol. Ma wais feilo inga. E mai la uli e kau fa fie poko mai a Paulo lato tu la fono ma. Au le atu la uli e ma le loto ti nga langa o le la te lo. O Paulo. O le nga mai langa tusi. O le fa nga mai tusi a Roma le ko ngu le wa. E la ko Paulo o le vang fei kau la uli e tusi a Roma le ka kuspa ia. Ai fei kau. E fei kai ia Paulo. E le fie ai aja o ngol peritomi, o ngol tu la fono. O me o rola uri e kau challenge ai aku oi ya ka foi kau lai e ma kau kia la pingi ngai Paulo la uli ai fai me sau no ya ona ta fa solo to ya la ia le ole mana ia ole tala ole tu fai tau a pion tan tu fai tau ai foi le pion e tala fulu foi le amataina o leva to no ti Paulo o leva tau ai ole muli tai ole alofa tu no ole tua ia Paulo. Ona ia le tonu unga ole fe auta o ile na ola. Pe on ta fai tau pe foi ona esa no o ile tama fai fe au ma e tala uma na male pe le va fe ausi. O ile mea e tau u re ngata wong. O ingo le ngata wong pe ole kopra foi le. Kam foi mo ia sa. Tato va ai pe a tato tiro lo loto yai. Ile ufi ina ile atua o lana tangata na fai. Amen. Ile kava ina ile atua o le tangata e fia atu ya te ia. Ma nei ai o se tangata e fia ilona atua. Ma ana ilona atua. Ma fa moe ilona atua. Fe mai na te sausawina, na te kavaina. Le tio fe mai le tala le atua ia satani ina ofisidia ia yopu. Fe mai le tala le atua ia satani. E te iloa ono yopu. Fe mai le tala le atua ia satani. E te alu e te pai i mea o le tino. Ai tasia le mea te le pai ai o lo na nganga. O le ola.
So pe fa pe na se va ai mamau. I le taua o le ngaluenga whaaola e whai e Paulo. Vai e latu i puapuanga, ai whaaola i tangata. Whai wavenga. Whai wavenga. O vese me e pangoka, ai watu whaatupu wavenga, whanau wavenga, waaia wavenga, e tutupu wavenga. Ta ua i malona atua, wale mana o le tu. Praise the Lord. Ele i mai tala i rona atua. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Ia le tua. Lau tango fai tau le fai pule sumal se mata ua i wale. Le utau nu i Roma. Sa peana e ta ua mamsang. E le i fai ngofie ia le malanga a Paulo. E le se malanga fai ngofie. Na mea le na loi Paulo. Ai na promise e le tua. Amen. I will take control. Amen. O ke pulea mea uma, e vai pau leo se pangota. Ua ave wha pangota. Ai o atu le mele ka oku Peru la lenga uta tal no alvaso ndeni. Ai ta tala e ulio e alu e asiasi o na ainga. O feo se pangota. E sau se ka kala video ya la ia. Wa fai tau ia mta upule lusuma fitu. Wa alu e va aia na woma na ainga ina. Ian koe sa orel pam ka koe loka vai marima koe ki fo le va ile fo le provisional e tua mal protection puinga mal foa ile tua ele ia se mea na fata mala ile tua ilana tangata fatu tu. Amen. Sa dia fo ele tua le au malanga e o ma Paulo. Tau leo le alu i maluka o luka le tu stala. Le fo mai. Le afa ele ni o luka ngabe foi fa pangota. Ero i malista tangata mga le tau le ingoa ngai na mamta o le baso ni tene. Sa i tangata na accompanying nga sosani a Paulo e wha amarusia i le loto le apostolo isa. Ko ama ngalo mai fo i o iuteia le nga loka i e le uri fo i o feso ma pa nga loka i luka usang. E loka. Ai le ai mse mea i lo e la uri nga e loka i Paulo. E te tau o lai guilty le uri nga. O lai i eile conviction i loko le lako maukingoa. E le ai maseang sala Paulo. Ngā kua i ngā lai mai ai uteia. Ai lua le ia kausanga. Makaulia la leanga. Ngā whi awa tua i lo leo Roma. E tatau ona a matulo Paulo. Ia ai indrop o ila lisi li i ngā lenga whaila wha amsinonga mua leo ngalo e kia i luma ko feso wai ko korura uri inga whaia. Le li la nganga mua. Ngā langa indrop o ai i a Nero. Wa ko Nero sifi. Ka le kaisa leo le kama le top man i. Ia ele i fia la Nero tweeting o famalo Nero o le o mai wanga tusi Paulo nga ave a ia Paulo i kona sula ia e a Roma i ko kongo o Iuteia. E fia ave o keisi o. E fia ave o keisi o ia Nero i le kaisa. Ia ave e whairo e la uli ia tusi mo meo reason, mo meo grounds, o alava meo le mga oi Paulo. E ave yo, ka lia mai loa. Wha mai loa ia Nero, a mai loa Paulo. A mai Paulo whakasila, mai si pangta. O le mea, o levan kaunga ave Paulo. A lenga loka i le loka usanga, wa wale whare konga lauli. A emwa, le ai ma se mea lava, is an innocent man. Le ai ma se mea na layo na loka Paulo. Se seo tua inga, wrong accusation. A le auli ian kua ia. E winga latu la fono, winga latu maru, e winga i le latu peritome. A e loka i fua Paulo. Le ala ua o Paulo, fa mai leo le tua Paulo, ke lo ngai te fialu. Wa fo Paulo lo na ngai fialu anga i Sepani, e fialu Spain. E fa mai e fia oso aku i Roma. E fia ho i Roma, ai sia, la ua avel tusi. Mo ko le ngalu mo fipel kusi lo mo ko kia kongo a. Mai kornito le melen kusi ele Roma. La ua ala manga o Paulo. E mo kele langa delay i Uteia, i Jerusalema. A wale bang fialu e follow up le kusi la ua mua aku. E a fo i mawhisosoangi i o i tangata Roma mga i Kirisiano. Le anga o le nau ta inga o Paulo pasta. O le nau ta inga o Paulo i le tusi la ua ave o le tala le Yesu. E ta tau ona ta lia e Roma le tusi le la. E le nga o le au Kirisiano. A tangata uma e oa i le top me e oa le kaisa. Se mai Paulo ki fia kua i luma o le kaisa e fai e sa ukala e winga ia Yesu. Le alabanga tupu. Kore lenga tipi le ulo Paulo e niro o ngā o le koha o Paulo e ngā kakala. Ngā anu le sa o lotu, ai alu hoi Paulo koe kala, inga whaasale koe, ai alu Paulo tala. Mai koe pu e mai, ave lo luma o niro, fai le wha misinonga, ma tipi e loma le ulo Paulo.
O le mele na iei Paulo foi lea. Amatu Paulo. E whai lana case. Wa tā pena e lea tua mea uma. Amen. O langa promise ya Paulo awa te pot e ke o i Roma. Nga Paulo ala ngare mea. E le ispea inga e lea tua le o lana au auna. Leanga ua o lava i le taimi. Wa umaile ngā lua ngā Paulo. Wa toina. Toina. Ia, ave loe le tua lana au auna. A ua whaata atia le ngā luenga. But the mandate was, been handed over. Po watu fo ile mori ngā fua po le fua. The baton was being passed over. Amen. To watu ia Timoteo, to watu ia Luka, to watu ia lan whanau whale nganga oka. Ia, male mawhaia ia ele. E nala nau Paulo e o lana tusi ma ave le tala lei ma fia o ai mai e ngā lua i tutonu o Roma. I ona aso mulimuli. Lenga o Roma, o le lalo langi lina i teimina. Amen. Rome was the world. Aka uro Roma, o le lalo langi ngā isa. Pule loa Roma i Europa, o aku Afrika, i tu ma Asia. Vaenga uma o Mediterranea, ma isi nuu i tu atu o le Mediterranea, le sami kele voile. Ua pule uma ia Roma. Lo inga ka uro Roma ngā vai teimi. That's the world. O le lalo langi. O le lalo langi na. Na mana ala Paulo. A maua e Roma le tala le. Ua maua fo e lalo langi. Ua mai la le sa. Ia nga maua lo e Roma. Ia o Roma le tala le. Ua ova a Roma. Ua whaia wala lau papa a Roma. Ua ave le tala le Jesu Kiriso isa. Ua o tangata matala tala noa le matanga o fio le tala le. E mai se hal kusila. Tusila Roma. O tusi Roma. Oka se tusi ngā tamau ainga. Ua ima tautia. Paulo le tusi e mai le tala al tele o skola tusi pa ia. O le taipi fo lele o se ato. It's like an ark that contains so many blessings. E whakakaula e theology. Paulo le kusi e kasi le kusi. E masalo ko kiki lua se fulu theology. Mo mga upu sili mga ukia le atua le kala leile i tono le tusi le. Paulo le tusi e sao lele. E te lo whanganga e su e la. O le whai kako a onga. E le tatu starting whai. Ia, o le tusi e sel mantau tia. E whamai whai po sumal fitu mamsanga ngai lal. Whamai, ua mawai aso e tolo. Ona wha poto mai le Paulo o li o iuteia. Le ua mai lau sifia. Whamai o poto mai. Ona whai atua i leo ia te la tau. Se mai, le au soi. E ui lava ina o le whaia se mea wha le tau le nuu. Mai Paulo, e ui anga o le whaia se mei kōkangaka i kangaka i uteia lai o Jerusalem. Lai o. Ile nuu. Ma le tū o tātou tama. Na tu ina atua au e fusifusia mai Jerusalema. Mawai. Le utau tala Paulo me no o ia te. I limo Roma. Whamai, ua whaamasino mai la to ia te au. O na loto lea e tu ina mai iau e alu. Awa ua leai sa ua mio e te tau ona o woti ai. So e lea nga whaasa o loto Paulo. O iei. E ui le whaasa o loto lea. A nga toi pu e foi. Whamai a ua whaatu ese mai uteia. O na le mata fia lea o la uvala au i a Kaisara. Mele le no whatuang le la. O accuse pu e whaafia kau whai whasioki. Whamai lo Paulo i lauli ia i konsula lenga iei. Ave la o keisi o i a Kaisara. Whamai onga o vala au lea i a Kaisara. Ai le o i a teau se mea e momoli ai lo nu. Whamai le upor kumalo. Whamai, o leo o whai o vala au mai i mai lau ave ai e fia mai lau keisi ngei Roma e whai ai. Oa, e le ai ma se molianga o ia teau o te molia ai o tangata. Moro kaka loko wha mangana whamai. O leo o ngofu mai kiusa ui me se. Oa, e le ai ma se mea o fia molia ai i la tau. I luma o Kaisara. Aia. Mai la ihelea. O le mea lea, o te a amia tua ia te utou. Se i tātou whiloa i ma whitau taltalai. Awa ona o le whamoe moe o Israel o fusfusi ai au. I le nei mai au a mea. Karo whaisko inga. Kalangoa alai sai mai a. Ona whai mai lau i la tau ia te ia. Ua mātou le maua ni tusi mai u teia ia te. Oi, wawai kari lauri. Whamai, lei masisi ngā mai ese recommendation po se kusi e winga ia. Oi, whamai, e le i sau fo i se tasi o tātou uso e tala mai pe whai mai se mea leanga ia te. Oi, a ole mātou manao.
nei se I whaalongo atu I ato I lau tawhi wale mele lenga ma koe hoa whako lenga fua whai kaul kusi lenga mai polo kusi a Roma le fua lau whaalongo I mea ia na whai polo le lau wha mai wa mako whaalongo ke ai lei mase singa sau whai mese kala winga leanga winga ia oi le au e sau oi whai mai mea tupu ia oi a le mea lenga mako whakarekare koe ri polo se I sau a oi se I susu mai a oi se I o mako whaalongo aku ia oi po le asa utala la le mele vesi rauli po le asa ukala e winga I mea ta ua ia o isu ia le mak fika ngoa ku ia oi perikome kula fongo mose sapaki me umo fapenga o le asa ukala e kangolo paulo fa sa o ku ia mai o le aso na tu ua ia I lato wo mai ai tangata to tele ia te ia I lana api mai wo fa matala atu ia ma molitino atu I le malo le tua ia te I lato ai fa sanga ku paulo kala I le malo le tua ma pulu na watu ia lo ia I lato I mea a Yesu male mai le tu la fono mose a toa ma le au profeta e a fua le taiao e o I le afiafi amapsa ya fa bisa fa popo pal fa polusu mal fa ngai lalo ia fa mangal na fa I o fa polusu mal fa e fa mai lo li e ma ke wa un kwali ali te o lo li e tali to Paulo ai alu lo Paulo ile I upo I saia ngai tau tal ngai fa mai el fa polusu mal fit mai sa o upo I saia ia au ko el ko fa longo ai le langon ai sa fa mai upo fa mai awa o mafia fia loto le nanu upo ia ai saia a le fu fio li si ile fa mai po o le si le va ngo lo fa tau nu ai upo ia ai saia ia au ko ke ba ko ke mai awa o mafia fia loto le nanu ma wo le fa ma ua fa longo ngata o la tu talinga I fa longo ua mo I ini o la tu mata ne I va ai o la tu mata ma fa longo o la tu talinga malangona o la tu loto maliliwina I la tu ma o fa ma loloina I la tu o pia le tu on fai I le nu o Israel ai di alu ta fer ale la ko si mai e Paulo I fa mai fa pe o ma o ko e pe o le ma a o loko Israel le nga ave sasa le tu mai papel ni malunga Asuria I el pito lunga amen o se va ai mama o foi lea I le tangata e ta ol pangota upu pangota sai wala ese fa moi there is no hope at all ai o le avea ai o ima pangota auro o muri ta ai le rofa tu no le tu ilana tangata na fai o io le pangota e ui ai na ta o io le pangota ai langa o io le ave fe aua Yesu ole sila me ka te va ai ole loka ino o lima ma fili o lima ai tala ele tua God's open any chain e tala ele tua wa fili wa finga ta savalinga o Paulo na tala ma li e tama ele tua lana tangata lena ia tofiaina ole sila le me mana wa le tau tino le tamalo o le Roma le Roma sixing Roma no winga o le loto le tamalo ele mana e masalo na toto inu ese ai mana o ia masalo na toto I tonu Roma ma tau dia o I volo na tu you tai alon tamale Roma so ese le mana yo le tanga te do le si mana ia pe fo yo ne ta o mo le loto fa mangalo ma le ta o le toto ese ta o le toto masa alo toto masa au nga awole masa alo toto I mea le au nga ai masa alo toto pe fo I ona tu malore ia si tamasio tato watu nu I tau sanga uma vai masa alo na toto tupo tamasese le lo tamasese le lo toto masa alo toto au nga ta ua io le toto pe foi ona ia le toto Paulo pe ona eta ua le tipino no lutu lo ma sa aunga dane aunga toto sa aunga le do toto foi le e ma sa ai me de le sa le misa ne ya fa ye le ni wona ko foi ai ma sa ai na o tau foi le toto mo le tangata foi le a witness al ka mo le mau o le wingo o le upo mo le mau le mata le ufa Britania o le Martili
Ka muli mau e alua e alo tatu ai oti ai. Ma tau lela le upu le ole maltili, ole mata. Mata. E sau mai le upu le muro. O me alo fofo ia tupu ingo tu ave Yesu. Ole pulu muro. Ole muro la, ole mur. O se mea e manongi. Ai non me ole pauta voi lele mele lulu tonu nga saulo le asu manongi. Ai na mau mai ele ngole nu ule o ai foi o a foi le ngule ole kalisia le tonu le kalisia i ale tusia falinga tau puto per camo no semrana semrana sau ele o semrana e sau ia sau mai le upulo le muro o lono winga o le toto e masa amen langa o semrana o le kalesia po se pitonu na mate utia sawanga le sau na vo por capo le na ne fo ina susunu e tangata Roma ile ala e fi naule tala le Yesu por capo masalo na toto ala winga le ole fo le ngole nu ule o semrana ala winga na masa ai le toto o missionary ai mesela por capo ona tili ela ia le ona tupu ia le tala le amen lango le melmelo le o le muro e taipi fo le o se mea ua masaa le toto le tangata i le ona manongi lea matango fie le faa longo tangata mo la tu talia le tala le e le ase se senga ma le mene o le muro i lona manongi fo le sa sala e maneia le manongi faa longo fa pena uma le ma fa tu sei no le manongi o le toto o le missionary e masaa le toto e fa pea la o le isa nga i le se winga a le toto le o masai e pe o se muro o le me manongi e masai i a ele taimi e li wai le nuu lea e ele taimi e li wai le langa o le toto o le tangata mori mau e su lau masai e fa pea la tangata o masai al koko i Papungi Kingi masai al koko i Vanuatu masai al koko ai le loa o le nga lua ele tua le kokonga amen le liu ia kangaka ai kangaka le liu ia kasa langa lai masa o le muro la o manongi le lei o manongi le lei o le kokonga nga o mangongi konga nga o fa o leina o se le liu o tangata foi fa pau ma o le tauanga le mele te sa no mai mamsanga fa pena uma fa le mena tupu si o tatu tamale tupu tamses mai tamses avelo toto Aisa, faima fa o tanga. Mo le file mu ai ka ke ola ia la ngole il vanga i ka pisele. Ai ole fai unga la. Foi lele. Ole fai bolu sumaleva. Fa longo atu tai tai o yu tai Roma il mele fa mai polo. Ona fa mtala mai na. Sava vali esse. Yeah. De te. Amen. They took off. Fina. Ai la sa oi mal fa punga tele le fefi na wai. So they rebel. Ole upu ngal fina wai, come out ole upu ole rebellious. So ringa, e fai atu le o na le, e fai aku le tala le lei. Ai ke, oi kanga ke e mea kanga ka ole nu ole tu. Amen. Kaka Israel, kaka Yutea. Se ole mana se nge ngu so le. Aisa, langa lai o mal ke mingi la tu ti utalia ina Yesu o la tu Mesia. Te longa la tu te ya ai al time Israel le da te lo te foi mai Yesu e fa le no nu wa time ole fa te nu wa ia. Amen. Ya nisi va ngolo to le ministry e Yesu pe atu foi mai fa le no na nu la ve i te wa amaketo mai filio Israel ia ma fa sa vali lo kongo malo le tu tanga to le liu ale ole big harvest na mo tanga te Israel ia o to e fio mo Yesu ma tu vai le mauma ia ma ai se lar si tianga le ka ki o ia le ka ki o mo le ko mo Yesu o ele ka disi mo amen ole foi po tons fulu na lau tau mai wa nofo Paulo i lona lava fale to tongi mo le lua tau sanga al manei el menga fam tala menga no foi Paulo ni te usanga elua. O le mea Paulo fai tala i malo. Ole talia uma tangata na fale atu to doinga fatanga. E loa i ele ise makua hard restriction fo le i fa be makua
Fasa. Pe o le fasa le fasa I kaka ngoi va ai panka puremuremo mauti. Paulo fia o kwa kaka o iai asiasi ai ia fai le launga Paulo fai le kala inga ngai sa inga mai wa ia o ia tala ia tu fai pumulmulia ma lo le tua matala ia tu I mea o mai winga ia ke riso Yesu. Amen. Ma le fa ma losi. Ma losi lava ua leva o ia. Le bold o le te maloa ma le longa boldness lea ma lona toa ma lona ma losi na ia ngā lue ai ma whaile ngā lue ngā le tua. O le lava ua o yo. Le lava o yo e le o mautinoa pe na whaawaula na malanga I se pānia fa melto telo skola na alu lava I se pānia. Ai masalo o le teimi lea na whaasa o loto ai Paulo na ua umalu teo sanga. Ama sanga. Mai nisi o le taiminga le lopen whatau nu oila lua Paulo I se pani. A matau le lan toi fo le lei mea Paulo I Asia lai titi. Wow, nā lena po toi pu e tuai Paulo. Toi fo I mai I nu I analu iai. Tesalonia, Filipi, toi sau e whailana ministry. Aena toi pu e ai. Awai le te tau ona ia toi tala. Ai le ima whai ona vau ia Paulo I pe ona taua. Na te tala, aena alu fo I toi whai. Le pu enga maila nā Paulo, nā mailoa. Whatali loa I lona case. Ave ai lumole. Tangata pitusili lena leanga the evils tangata pitusili leanga evil tangata kaisa uma Roma. Tangata lengo ya Nero. Denga fasiotia ia Peteru, lengo fasa te ro Peteru. Le funga tipia lo lo sto ingo fo yo Paulo. Ia wa tangata ile tangata lele. So alela ufai uelo ia le tala. Ali mamsang. Ai te rope isi me te fia sao no ai ai ole unga leo le tala o le tusi nei na tusia le tangata nei o Luka o se tusi e lusful valum ta upu tusi e selma tango fie o lo iei le history. It's an historical book o le history o le ekalesia. Amen. O le history o le ekalesia le tusi a tole nei le tusia ngā luenga. O lo iei le tala I le ekalesia mai lava I lona amatanga. Se ia o lava I le taimi na oti ai si apostolo Paulo. E leo tā ua mai leo whamtalaina mai leo tio Paulo e o fol tusia Roma o le ungana na o iei si apostolo. A o le mesili. O la utau nuu. O le mena promise tua I le tua I Atea. O le mena nau e alu iai. Nau Paulo ina ia o Roma ave le tala le lei esa o Roma o le senta le langi e alu ai le tala le lei alona li I faola na lave ia mafasa wino ia I le ala I tamaseko le o fatau nu so o fulfill o malava la ia mena mana o Paulo e fai sauni Paulo ia o le alu lo I lana malanga tu sa so pisi si mete le visa no ai mapsanga ai le ole mana yo tonu uma me sefi au ta ua mo ta to uma lava au le fefi au palai yoi au le tu vali ono o mea I o le va o ia ile tanga tala ma tanga ta au ona o le fefi o le palai o le tu vali ma le va ai fo maulado ia te ia ka pe o tele ma fai ono o fai le media o se lu itau o se fisosoani foi mo la unga lulue fa malusia I loto le unga lulue au le fefe au le pala ai au le atu vale me tala o te yaya te auto a be on ta o toto Yesu fa umai angole o missionary siciliana. Amen. The greatest missionary that ever exists is Jesus Christ himself. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Wa toto Yesu. Le utato mo wa il salto. Mo wa faulta. Amen. Mtautia. Ja. Die role da ma vai foi. Ala vai foi. Ale na tata pisele. A ole tanga la le pese mamsang. O te mana o ina ia e te talo se ifapa ia le pese ia ona tai rola ia le se temi mo mua le la tai lungo le media o le pese e fato atu u lunga ile asforele ile media ilungo le Facebook a me le YouTube ia malungo platforms
A o lea e fia whapa ia nei, tā se teimi mō lungo le radio, public. Ia, on whatari e lole mo le stofi po le sovereign. E fia alu pese. Ai le o sisi ngā fu al vaso le son fu. Praise the Lord. Fu le ngale na tau tupi tope ia, ongo se, o le ngol pese. O le mau pule mtu mua. Ia, o tuli fo o le mau Samoa usam do afini. Lena to e mau ai le Sautonga. O Samoa, ia me se volta to sisi ngā fu. Ia ufte tonu a mar sisi ngā fu ale la o mai. Ia le teimina fufuanga i ele nei pesi. Na tusia, ia pesi waleba na. Fatu le luafe maleono, luafe malvalu, amapsanga, luafe malvalu, ia na pue se tasi fo i o studio. Ia e na, ia ele nau te inga i tue fai whale lei. Ia ia whapenao na fuafo ia ngai tulanga we swinga nei vai tau, ma nei vai teimi. Swinga mo meu equipments ia mo meu o ele sa o se fuanga nei vai teimi. Ali mamsa. Amen. Au te roa o lai te talo. Ia, lai te talo wa le tonu i tapisi. Ai ole a e te talo mai. Ia, fuelele ia ona tuatu e lole le sunga ia sau. Ia e fai mai ia se o ia mine tamata to pesi. Au le tonu i, ia le foi tonu i le USB da. Amen. Ia la te talo fa ia le tato pesi pia po le viinga. Ia e pi folinga mo se pesi foi le ai fa te tauanga i le so i fuanga fa Samoa ia me se le tato sisinga fua. Au lo ye ni fe au ta ua fa le nganga i tonu. Amen. Amen. O le fe au ta ua le tonu le pesi nei. O le loto fa mangalo. Ia male o mai fatasi come together. Amen. E lot fa mangalo. Ia tonu foi ta ua si o tato tunu le vai te mi le vevesi. Vevesi ma. Ma fa lua langu ke au lua langu ri ke au langu mo lang moanga ri al men kak fe o le manga kasian. Amen. Asiar fua ia e ui lua langu la ia lang moanga malangu mumu. Ia e le mele o ia o mo kwa vai lua inga sa mo ma. E o ia inga ri mamsanga. Ai o ia inga o esel mele o ia. No le feita nga ima. It's very sad. Very sad. Anyway, ia la talon ta pese mamsanga fa mo. Tama si tia ia te oile nei pese. Thank you. Talo i whapa ia le nei pese lo mātou atua. So stemi lava i taina ai, so se le tio lo mātou tama. Ia tangi ai le loto whama ngalo lo mātou atua. Ia langona ai se fe au taua, ina ia ngalua ia ina i tutonu, so se mafutanga, so se ainga. So se whala putuputonga, le taua o le nei pese tama. Ia whaima ala waa o lo fina ngalo lo mātou atua. Le ngata ia Samoa nei atunu, a so se atunu u lo mātou tama. Le atua whaaftai foi, ia poni lo na loto, nau, na ia sue pea ma waa ai le atua i whamanianga ma ia toi, ua mafu ai. Ona ia whaatonu ina le nei whaamoe tama. Taro, hapa ia le nei pese tama. Ia o mātou usuina, ia o mātou langona ina, ia pa ia o mātou loto, le tāua o upu, ina ia mawhai o na whanau ai se mea le lei lo mātou wala. La mātou wala au lea tama. Mata mea oire nei a fiafi whau, fo i mea uma ia toi. Ono Yesu, amen. Ia, tatu le sunga ia sau, ia tatu tel noa i lea, tala tu eleo tatu leina, pe amo se am noa. Fua mai le fua Samoa le maua pule. Ona i o tatua a na masa o la toto. Wa sisi ai nei le fua o losa o lotonga. Maua tape pese. Samoa tula ia awawa e sa loto. Maio kolone le maua pule. Samoa tautuana le maua pule. Le maua pule,
tawele te wila le maua pule o pule matumua na tula e mai le toa le matai salafai o namula ulula waki le tasiva o balu Mafono amatai se fai se fuanga I pulenga asiamani o pule pasau ai Samoa ele suia o lo lava tofi e mai sai le maua pule Samoa ya tautuna le maua pule la sisinga fua le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua le maua pule matumua sa tupula ualola le mau ala waki le maua Samoa Ua whapangotai o ia I Michael Nsia inga Se talo whaela waki a wai tele I toe te pā Ia Samoa Ua tanu oi du ese lo alofa I o tangata Samoa Le maua pule Samoa ia tautuna Le maua pule Sisinga fua Le maua pule Tawele te wila Le maua pule O pule matumua Olo saulo tonga Samoa Na pau se toa e tula I mai ta isi o whanele soni mau ia mai Ma fale pui pui o ia I New Zealand malu masina Ma fale te tala mai Na tula I lo le to tu puta masese le alofi Le maua Samoa mo Samoa e le suia E whaavava Le maua pule Samoa ia tautuna Le maua pule Ma sisinga fua Le maua pule Tawele te wila Le maua pule O pule matumua Talo fai o tatou tua Na tula e mai New Zealand e sui asia mani Fai le pule sawa Sabari file mutupua ile solo ale mau Ai whanai ina Tukota msese le tolu O se aso tona I uli uli Lua valu o te sema Te siva lua iwa Ua tangi a ile fatu malele ele o ta msese Wa umalona ola Le maua pule Samoa ya tautuna Le maua pule La sisinga fua Le maua pule Tawele te wila Le maua pule Samoa tulai mai O toi upune e tamasese Na whai atu ia Samoa E fifile mu Awa nei toi mau maua O se ola ai avelo uola Ola uatunu Ia tau whaamanga lo atu Mana tua oa oa onga Ia a Yesu Ma aila ia lau fua Samoa ua sau te wila Loto whamangalo a mamulu Le maua pule Samoa ya tautuna Le maua pule La sisinga fua Le maua pule Tawele te wila Le maua pule O pule matumua O le maua pule matumua Ya, Samoa le tatou pesel na ya mo se vi ingo le tua alu siri mamsanga la si ta uole si singa fua ya tatou po le siri fo na siri e si o tatou tunu mo fo se fina ngalo o se ya ona so sa ni mai la ia le e o le siri la se ta o si singa fua ya te oi o le tangata Samoa ya ono le si singa fua la fa tu pesa uta ya na batoile fa mese lo tal o le si singa fua le mapsang o le fa sa o lo toina mai le o Samoa mai le nofo kolone isi malo le lo lan
o le toe la asia atu lea e Samoa o le saolotonga nei e momua aina leiloa. So we lost that liberty, that freedom, but we restored koe maua mai. Amen. Ona isa, ona o le maua pule, ona o le toa o loto o tangata. O matai, o tai tai, o si o tātua tunu, me se te tai o le malo. A tatu ye ila ile, wele le pāta wawa i mapsanga, a tatu ye i le saurutonga mo muolea. Sa pule lava i tātou, i tātou mea umana fo ina mai e le tua i ai tātou. O le tātou tofi. Langa o tātou tangata Samoa mai e le tua whamnianga e tātou na pule mea. Amen. O me tāua nei e lima e se le tāua na la nei se nganga. Po le ai manu ma le tūlanga o le il teimina tātou nofo polonga ai ma nofo koloni. Me nei e lima mapsanga. Me tāua nei. O le tāua o lau whanua. Ma lau ele. Tāua o tātou whanua. Ia wānu no tula lau ria pule ai. Se amani. Amen. O le melo na lua. Tāua o le tātou nganu. Tātou mesina. Pe o ngō matai. Te utua ainga. Mawhea loai. Pe o mea nā te loana le toi tutusa. Ele i se toi tutusa le teimi na iei le pule mai fafo le tono si o tātou turu. O le si mea le tāua o tangata. Tāua o tangata. Tāua o tātou tangata. Wana afia le soifua ma le o langa o tangata. O le si mea tāua mabsanga o le tāua o le tātou tamau ainga. Tātou tamau ainga le oloa le ngata o ngata i fale whanua. E pe ua atu waa kama ia ma me se fo la ua o ai mea ia ua pe fo ua la ua tala pe ufa le tafe le manuia ua roka umonga o taua me vapea e malisi la mea le tā ua o le tātou whātua tuanga. Amen. Ke usiano wana whaina uma mea ia ile o mea uma ia sa aula manuia ai sa moa mapsang e vapea fu isau i ona po au tātou no nofo sa o loto ai li o atu tunu ia mai fafo ma matula to pule fa koloni Saola sa loto tangata Samoa, saola fia, saola maloloina, saola fa tutua. Saola fe alofani, saola fe avatai ma fa aloalo, mea uma ia. Sa le i toi maua Samoa le atu toanga talu mai lava. Ia le nofo kolone le i malo i e fafo ala usong mapsang. So ya, to atu pe ise lua tala, pe ise lua fa popo, ya pe ise lua fisili. E ofisiti. Ya. Ai se fai mo mola utali. Ia to le ia sa e fai lan utali. O te lope los fulu utali sa. O le fisili fa mai o le aseta u o le Singapore. Ia te au. O le ta u o le Singapore ia te au. O le au mai fa tasi o tangata. Yeah. Unity. Yeah. O mai fa tasi o tangata. Leso mo o uni. Ai ele koloma. Ai ele koloma. Ya me sama como isso vai. Kako? No winga. Get together. Unity, united together. O le fatu le na. Yeah. La o le ta ua fo le na ia tia. O le sime mana ia. O upo le pese. Yeah. O le vi o Samoa. E se le mana ia o le na pese. Yeah. Ni tio fo iso stama ta alo so steni ta alo. So se temi e ta ile na pese. Is o le pese o le sa o tonga. Se ka freedom. Tato sa o loto mai no kolone pe ona ta ua. Au mai le sa o tonga mo tato. So fa fetai na tua a. Yeah. Fa fetai na tua. Fa fetai fo I ile alofa tau muli o lo tato tua ya Samoa. Yeah. Mafuai. Ya, o lava le tati. Faftai ya pasta, ya, ole va tu se tali. Mo muona mo le tu faftai te le lo sunga tu se matango fiele ngalwen. Tai. Je lo fo le nei me le pese ia ele o se me fa ngofi. Lona tu fantasia ia ai sili fo ona fa ngata li te me pu e ai pe a tele me te mana o miele tu ia tu tona fa leia. Ole tali ole e se o so ia vai vainga. Mantua pasta ele ye se tato fu o lava i teimi.
Au le tāua la o le sisinga fua. E whailonga i la tau sa tau la mua. Ma mau maua i le ola ma le soifua ina ia maua le saolotonga o tangata. A meise lava o tātu tangata Samoa. Tāua e pasta mapusanga. O le unity. Ia, kalosia ia kako koe maua le meanga ke mit ngai pasta. Ua le ise kako unity le tātu o tenu le temi ne to be honest. O ngai mafua mai ono o mea lo tutupu le temi nei. Whapolkiki. Ua ngalo ai la le toto masa. Ia, ma le maua pule le na au mai le tātu pese pasta. Mo lava le tali mo le niefia. Matangofie. E ofisidi. Pastor Poni. E lima ni ofisidi o tifisidi ai lausunga ni fiafi. E tāua tele mea ia na e tāua o mea sāne i toi mauaina e Samoa. A onofo kolone. O rea se umi na leilo loa ai nei mea e tāua mai a Samoa. Umi na nofo kolone ai. Matau ria voi e ono sfulu ma le tolu tau sanga o nofo kolone tātou i atunu ia o Siamani. Sulima tau sanga o Siamani e fast full ma le walu tau sanga o New Zealand. Tusa ma le whātununga mai Peltania. Siamani mai le tasi walu iwa iwa o le tasi iwa tasi whā sulima tau sanga. Ia e lenga te foilea ia o New Zealand mai le tasi iwa tasi whā o le tasi iwa o na lua fast full walu tau sanga. Ono sfulu tolu tau sanga ma msanga. O tātou nofo kolone. That's a long time. Long time. O makua kere au ia kau sanga. Kau sanga nga leilo loa i me lima ia ngau whaitu ia toe. Le toe le leia i se mea Samoa. Ono su tau sanga sa pulea e atunu ese o tātou lau ele. Ono su tau sanga e leo toe sa loto Samoa e whaatinuina anga nuu masani. Ono su tau sanga whaala veleveina. Tā po inga sa loto a tātou. Ono le tele o le tau whaamatau. Ono su tau sanga o tā fia le tafi o whaamianga o tamau ainga. Ngā tei whale ma le mauta ele whanua. Ono su tau sanga ono nofo tātou tangata ele matau. Le ngatete. Aisa, ono alwe vesi o taua. Taua o tangata le no whatone la. Taua, the important of people. Tau whaamatau o tunu ia. Mantua, o nei mea sa vai o tātou tua a matutua. O whai i langi le tuni ngasia. Sa vai e nei mea. Ai ui foi lea. Ai na vai foi e ngā tūpulanga la Haiti. Na iei la le loto ti ngā na ola mai lava ma le loto ti ngā ma le loto mawhatia. Na i tūpulanga la Haiti ana vai me nei. Mai se ola masaa o toto na i o tātou tua. Te rea le tausanga e te sivo no lua le aso momo Januari mapsanga na. Na sengi e whenga inga o nārsi singa fua. E taunga iai. E na mo i seini ai whenga inga o Sautonga. Samoa. E na futa sisi le fua i le aso momua. O Juni le tausanga lava le. Fua momua. O le aso momo Januari na. O le aso leo le o Sautonga. O le tausanga le nto e au mai ai mapsanga. Ia se mapuiti ngā i se o tātou, nai o tātou tangata Samoa. To e maua uma mea sa leilo loa. Ona o le whaasiri au pule. Ma le mana o tele, ia ma le sa wao o malo, a misal malo ni o Siamani, ia ma le malo ni sila na ia i nai motu ia le Pasifika, ia mese lava si o tātou. Te o sunga ia sa upe izan o siri, a ize si o siri. Ia, e si o spian o whaiatu. I wha o siri e toi. O le ua ma ua fo ile lau tali de isi fisit. Ai se ana de sisi nai de fua ia Januari au asisi ia Juni. Tasi iwa no lua leo fatu. Tau sanga lava le tasi. Tau lia ole mai teimi au le tau leo Samoa ia Januari o teimi a wha ia. Teimi o le bebela o le la. Ai mesa teimi o wha mati munga. A o Juni o teimi malu ia. Teimi fo ie melana na le nea. Na tuanga i o ngā tutonu le tausanga. Ia, e masalo fo e ole, le aso whanau o lom tua, ngā vai teiminga, tau whataua e aile, es betra. Ia e pe o le winga ngā, o le, na leina tuanga i aiuni. O na o le tau, fo le pe o tau matangi, le teimi leo Januari, te le nā whāma matangi ma. Pe te loan pau ngā le mafuanga ngā leina tuanga i aiuni, mapsanga. O le ingoa le pese, le maua pule ma tu mua.
O lea o te whaalongo lo tā ua ai nisi o nei tua a. Po ni toa o lo tā ua mai e le pese. Sei whaisi nā u whamatalanga i nei toa o le mau. O te uri fui Samoa, sa wha moe tele me i pule ngā li i ma whai pule onu, ma lan whangaritas. Sa loto tele i whai whi au ia ma te tai fo i o le malo i le loto tele o matai. Ai sa whai whonu tanga, a o anu le sa wale a siamani. And whai lava whonu tanga. Ia, nai ta uai ia nā mula uru la waki mā moe. Awa o le toa lea o sa wai e le ngata na le tala noa. Ai ngā oso le waa, ma o mai mamatai i uporu. E le whatasi e le whalua. O mai upolu e whinau ma langa le. E whaile mau. E kamu whaisi kong whiki o le melea. Langa o pean tau e le pese. O pule whaasau ai wa whanua, o saulotonga, me uma. Ia ua whalele wa leise saulotonga o Samoa nei ai. O le mau lana amata mai sa vai na mula ulu. La waki mamoe. E nula o sa fotu la whai. Nā sa ole matai lea, na mula ulu. E na vave lava na pu e ina ma langolango ina e upolu. To tele o matai tu toa foi o upolu. Ringa la ele o se mau na o pule. Pe ngā sa vai. Ia le mau na tu whatasi ai, ma loto ngatasi ai, ia pule matu mua. E whaawau, ia nauti atu lea te itai, pe on tātu whaalongo, ia. Nauti atu lisi te itai, ia tu lai mai ia. Ia lisi te itai, alo so maupsang. Uso le mena na iai, awai, tau sanga te siiva oiva, na me whapaunta ia, e se kako kama, sawa inga o la waki whea, ame i Saipani, po Michael Ensia. Ia mauti mai la so sulfal te siva te silima. Ia whamai isi na toi avi Samoa ai, whamai fo isi na tanua ia i Samoa e peona, o ina tanua ia i Michael Ensia peona maua le pese. Ia tula i mai leo ta isi ofa Nelsoni le, tai le mau le te siva luono, e o le te siva tolu ono, sfulu tau sanga. Fi naue Nelsoni, whawhal pui mai New Zealand, ma ka sengi le kele o pepa, ma le si lea toa, ta isi ofa Nelsoni. Tai minan, tai sfulu tau sanga. A mai la ia ta isi e whal pui New Zealand. Ai tau ave ai loa le tama ainga, tupo tam se le lofi tolu le, ia le te ingo le mau mai le te tau sanga amatanga, le te siva, lua varu. Ia ai whana le te siva, lua iwa i le aso lusfuma le valu o te sema, i le tau sanga te siva, lua iwa. E na tula il tama ainga te tai, onga lena loka ia ofai i New Zealand. Ia ai oti ai maliu ai le tama ainga i le aso lea, na sulusu valu te sema. Lo inga e umatu le stoa, tula i mai le stoa, wha awau, ia ad whaftai, ia, pe an ta ua mamsang, o le whi aua al neimea, o le pese atoa ma le whamoe moe, o le pule mtu mua, o le loto whamangalo. Loto whamangalo. Amen. Ia matauria upu ai o le e ta o fol pese o so mamsang, o le aloli i wa manu ai le pulfana. Ia e whaiane i ona teitai, sa ia il teimi la oti. O masaalo toto wa upu ia. O masaalo toto mo Samoa, o te mita avelo toto mo lo otunu. Auani o tō mawhau e whaise tau i masui, awa o malingi lo toto mo se file mu, a whai o tioti, ia tau sia pēr le file mu i so se tau, whapera Britannia. My blood has been spilt for Samoa. I am proud to give it. Keep my blood. Amen. Do not dream of avenging it, as it was spilled in peace. If I die, peace must be maintained at any price. Amen. Lo inga lai, ai lo mai ile, neng tato no hoi masa altoto. I or tala lea la, ai li otil tato aloli. Amen. Ai fai mela, aua ngi ko ese se koe fia fusu, ho ngi ko ese se koe fia misa. E ai ave lo toto, e lo tel tolungo lea mawal tato saultonga. O no, lea la woti. Ko ngiki le whaangi fōma le whi au nei po a. Na. Ia rea. La sif siri. O lea sau whau tuanga nei o tato tangata Samoa.
e winga i le tāua o le Singafu. O le tau sauni ma mapsanga le Singafu al vaso lea. So se aso le Singafu e se le tāua ia tia as a Samoan. O le vai aso e le ngata sisi alfua. Ia e wha tāua ina i loto o tangata Samoa uma pe o le fautuanga fo lea mo si o tātou mawhitanga. Tātou te mawhau faulo loto mo mua i le alofa o le tua. Amen. Ma mea uman whamanuia i si o tātou tunu. Ia mamana tua ina i tua au maali liu. Pe on ta ua i au lātou ingoa. Ia ngata foilea. O e o loo soifua ma le teimi nei, tai o le tunu. Man tua le ao le malo, tui ma le li whano va a le toa suala vi lua. Man tua, te talo. E fionga le palmia, sunga ia la auli le ma le toa. Ia ma le ainga. Sunga ia tula e pasa i lele ma le ngoi, ia ma le ainga. Fionga ia sa fa pito fia mem ta afa male ainga. Ta talo mo leaders. Amen. Ka peneta ma fai pule, ma la to ainga. Ai mau pe anko e mo le fa fangi le nga i mo mo. Talo foi mo pule nga ri ma fai pule e la fanga te tasi. E nga tele, te talo mo so se fata fai taulanga o lau ngai ngai. Amen. E Yesu. Te talo mo fai fe au. E nga te foile, te talo mo tangata lau tele. E mana tua e tangata umalawa le aso lea. O Samoa. Amen. O inga kalo li Samoa, mo li Samoa. E le kalo mo lau paki. Talo mo nei su iau. Ioi, ia ma nei su iau. E me se fo ngai tu ama tu tua o lo soifua mo i te ngei. O le meta o mamsanga. Maua lo to fa mangalo e pe o le fe au le pese. Tau si e maua e Samoa se nganga o le. E me se ata i tai. O ia lo to fa mangalo. Isa, e mangu ia i Samoa. Mangu ia i Samoa. Mene. Wal mea nga le ia nga na o whalingi pese mamsanga. Matu sia wa e sulfitu tau sanga. Nga ufa longo, msaro pol tau sanga e tasiva. Sorry. Lua o tasiva. Pesawa. Na matai o na le taua le. E se Singafua. A ua fuli ke wila. Le ae la tua i upol ka pese a. Taua le te wila. Aisa. Oinga. Na makai o nga. Ona pe fo fale hango i o fale hango le e Singafua a o fuli o mafa fianga me manga i le ke wila se ka ola ka come mo ke wila turis ia ole tama ainga ole mela nga o mai msalo sulfitu tau sanga kalu o nga faile ke wila a o ke de fie ya wa ia e fango ngoi loko o nga ua le fia ku nga va a wave uma o le fia me mangia e le Singafua a wave uma i nga uma vo fau e ala e asa ke mo ka ngoi fau se pesi fai se pesi su fika sanga o fai ake wila ia ai o malo te sanga lua o valu o tango lo fai la o pesi le pe anga o taua ia ai na pu e mo la e sitasio studio ai tele i family e nai lo loto e fo le te whainga fo e siusona po e momua. Ia le ana ta tia la, ai alu ma vo fau. E ise teimi e tui pu e ai, ina ia whaima whaamnianga mo tangata Samoa. A me se foi tai. Ia e dedicated koai e se tato tunu, ma la tato si Singafua. E me se foi le fionga ala, sunga ala auli o lo tula, me foi nei teimi ia, me se foi ia tai o isi vaenga. Tu fatasi ma pai se awala e manui ai na yo tato tangata Samoa tu sunga ya saupe e se me fi fa popo ai le ai pasta te lo le wa matango fie e fsili sunga fa fenga nga ya mapsanga te lo fo ma fsili fo ina le nei fiaf fa tai mo le ngaluenga le nei po e tu se fo mo le tato pese pa wala me fe ole le tau so swani o tau fa popo tu ai ole tu langa le pe e tau ya o le ai o se tātou si Singafua a sui mai lo i le te wila. Ia ai ono o le nevai teimi o ngā ua wha mo fu e tātou le tupe. Ia pēna o vangale nā le ua sui mai i le fua. Ua ngalo i la le tā ua le fua. A ua wha mo mua lo la le tupe. O le wha mo mua ngalo le tupe. Ia le la o kako pepe nge ia. Tāro si ia koe oi.
Koe o i vai te mia, fo le. Ala ngari o kolo ma. Ngari mkia i runga la wala. Ele mfai ali sa ma sa ke ya lua po lua mantua nga vai te mia. Ele mo fai ngalo. Sa vali. Ya, vale alu sa vali vo le sa vali ling se vai a. Ai alu masina a jo. O fa aputu le popo. Ya. Mol pasisi. Mol pasisi. Ya. Ole pese mena look forward uma yai. Look forward yai. Status Singapore. Ia na mi mana na ole te wila. Yeah. Yeah, but wa fa ngalo ai tatu. Na tonu Singapore. Pe ole winga tonu na ole tawa i ole tatu pese. Ia toi fa mana tu ita i ole malo. Ia ita i ole tunu. Ia mise tanga te Samoa. Toi fa tawa el tatu fu se ka ko e ka ua lo ko manga ia. Ka ko walu lo ia ka soli lo ia ina. Wang fa mai si uso le na puela pese. O te alu e mamoli lau pese Samoa i le tio me fa penga fa te ai. I le faitalia Yesu ma mamoli. Fai ana mamoli atu i lungo le media ma me fa pena. Ia, ona e mana fa pe o te alu e. O fa le ai. Me tau e mo se vingo Yesu. E mamoli a sauma. Ia ma la vanga e lunga. To anga sau e kama. Ma la uri o kaiko ma. Ia e a hoi e whiorolo anga i tangati. Ia ma moli e koe iama o tua i Samoa. Vato e foi se. Sa foi se. Ia. Patau sanga i si o tātou tunu. Usum tu fa fin. Ta mama tina. Ia te utu na ma o tolu tātou pesi. O lau pesi. O tātou pesi. To anga e. Tu i lungo au friends. Ia ma lau timeline. Ia, e me se fo ia, share ma. E wai, ai ma sa. Fa puku anga i sengi o share ma me o le likes ma me va penga. Koe ma wai fo me fa iri spes. Ioi. Ia. Ai a fa inga fa longo ma. Ia. Pe fa longo fo fai ki ai le se me fa. Ia la wing. Ai le fa longo ia ma kango e sent aku ma likes ma share. Ia, fa uma me uma ko ro pa mo isi me ai. Ola so sonina tato pesi. Amen. Praise the Lord. We tu langa le. Ia e foi Mateu tu si masau. E fai foi ape a mau uma tia nei vai ngai. E kolu la ka usanga ko amo. Ko amo o result o kamalaiki ga mengi ngai. Ia tu malo. Ia sau fa mole. Ia se to ta mai e te ro a mo sa no e te ro di sa no e to ta la tato lenga ia ai. La a pena ona to ta tasi tu wale to 5 minuti to ia ona va pena lola ia le ona fa for statu start ia on tatu malolo ia le ai on sai mai ia ole si Singapore le la sa mamsa ko fian Ande sok pasis. Fai no fia oi wai. Fai ya sasa ko pasis. Fua mai le fu a Samoa le mau pule. Ona i o tatua a na masa o la toto. Wa sisi ai nei le fu a o lo sa o lo tonga. Wa tape pese. Samoa tula ia a wawa e sa loto. Mai o kolone le mau pule. Samoa tautuna le mau pule. Le maua pule Tawe te wila Le maua pule O pule matua Na tula e mai le toa Le matai salafai Salafai O namula ulula waki Le tasiva o balu Mafono amatai Se fai se fuanga I pulenga asiamani O pule pasau ai Samoa ele suia o lo lava tofi E mai e matai E mau pule Samoa ya tautuana
le maua pule le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua le maua pule matumua sa tupula ualola le mau alawaki le mau Samoa ua whapangotai o ia I Michael Nsia se talo whaela waki a wai te le ito e te pā ia Samoa ua tanu o edu e se lo alofa I o tangata Samoa le maua pule Samoa ia tautuna le maua pule Singafura le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua Olo Saulo Tonga Samoa na bau se toa e tula I mai ta isi o fanele soni e mau ia mai ma fale pui pui o ia I New Zealand valu masina ma fale tala mai na tula I lole to tu puta masese le alofi le maua Samoa mo Samoa e le suia e whaava le maua pule Samoa ia tautuna le maua pule Singafura le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua talo fai o tatou tua na tula e mai New Zealand e suia siamani e fai le pule sawa Savali file mutupua ile solo ale mau Tupota msese le tolu o se aso tona I uli lua valu o te sema te siva lua iva ua tangi a ile fatu malele ele o te masese le maua pule Samoa ia tautuna le maua pule le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua Samoa tulai mai o toi upune e tamasese na whai atu ia Samoa e fifile mu awa nei toi maua o se ola ai avelo uola o atunu ia tau whaamangalo atu mana tua oa onga ia Yesu ma aila ia lau fua Samoa ua sau te wila loto whaamangalo le maua pule Samoa ia tautuna le maua pule Singafura le maua pule tawele te wila le maua pule o pule matumua o le maua pule matumua Mātou whaftai le tua. Ia vi ia lava lo suafa. Vi ia oi mea oma mātou te whaia. Matu ia to ele vi inga le whamanu mo le whanitanga. Ma ia I mātou le whatau wa. Haftai au tāleni. Haftai au mea lofa. Haftai le whaangaino mātou o langa mo lo finangalo. Haftai le tui mea oma lava. Me se fole nei teimi tā ua. Leo mātou tau no uma le whai unga le mātou por kalame. Le tua whamanuia iau tangata oma lava. Tangata Samoa. Whamanuia si o mātou atunu. A sauni atu Samoa mo lana sisi ngā fua le vai asafau. Le tua ia maua e Samoa le nganga. Le tāua. Le tua o le mea ua e whaia mo Samoa. Ua e tua e mai le saulotonga mo I mātou. Whailonga I peo na whaia Yesu. Ne ua mai le saulotonga e ala I le maliu. Tui nā atu lona soifua. Mo se whao le tanga mo I mātou. Ne nganga lea o le mātou wha mo I mo I le vai asafau. Sisi ngā fua si o mātou tunu mātou te mana tua I fua. Na I o mātou tua āna māli liu ma matu o lātou soifua. Mo se saulotonga mo I mātou. Whamanuia I Samoa, whamanuia le I tai, whamanuia le tua. E le ao le malo, ma le masio whamanuia fo I le palimia, e maisa le kapineta ma tai oma. Whamanuia atu le tua si o mātou tunu o Samoa. Te tai mātou le nei po, mo se Penga malolo manuia, penga malolo manuia o tangata le nei po, mo wa fo I se aso manuia tai au. Mi ia lo swafa e whava vau. La upo,
Whamni u tangata le lo upu le nei po. Ia vi elu swafa, o mātou te talo tuai, ono Yesu mātou o le mwalau tuai. Amen. Ia, Samoa le tātou porklame la tu lau penga le loto le neiva yaso. Ia isa ofisili, ia. Tu atu le vaso le tu atu waka ki malo lo. Vaso le rasa ungi. Asa o le so malo lo, le so le fua. Tātou oe. E a fo i... Whain tātou whiau. Ia ma tātou mafo fau lo loto le tā ua o le sao le tonga si o tātou atu. No. Ia mau sanga. Le rope mate o mata polo le tā ona le son fua. Ia ma fau le tua mesel. Ia le sisinga fua. A si o tātou malo. Le rope mate o masau. Ia le fiafi. Ia fato faso i fua si o tātou atu. Nu auto auna nei. Sunga ma psanga. Ia ma o nei poni fonti. Faso i fua. Faso i fua. Ia manuia. Nia po. Slava fasu mfitu ina pati o tonima o tonuma watu ni inga ile tua sawia ina pati o tonima o to onuma la malevi inga wa ia alalanga tuia
Ola si fonga mantango fiena sunga fa fenga pasta poni fonati ya ba pesele na wa tawalunga toile tanto por kalame ya ele nei fo ya fiafi tu sai fo imalela aunanga mesole tutua ya pe o ele tanto por kalame le tutu le upenga ile loloto vava lua marsunga fa fenga pasta ma pusanga paila ya pe o mo fu lava no le nei ya fiafi fa so ma fitu fai ia I tātou mata upu a meisio le tātou por kalambele nei a fia fifa tasi ila ma le tātou pesele na ia mwhaiona whaafonga I lungo le YouTube ile aso wharaile ia autu mai ele tātou pesele na ia ai ole tātou sample na pe ona whaafonga mai ele nei a fia fi ia mātango fia ia pespesenga meise foi o le sunga il whaafengainga ia le ngata ina fa me alo faina le tua ala il folo na upu ma le o ino le upu ia ai fa pena fo le pese ino no vi inga fa tasela ma le tanto pese le na to fa fonga mai ni botala fa unga la foi ma le tanto fa sauni atu ile tuto tasio le tanto watunu ile nei tu sanga ia piona a mata ile tanto tunu Samoa I talonga ia piona ia kirikiti le fanga solo le temile nei ia ai ole ta alonga pito silion das nota fia ia ila ta vava ai tu ia ta penanga ia au va ia o fautasi mo kilo aku ka penganga au vaangi tataila o mafau le toi fa ila ina mai tutuila o le faanga tamale nei o le tuunga va lepe o toi fa fangu mai ai le tatu o tunu ia le la wo va ia kuangi sole le ia li se va ali ele amamai ta penanga pe ona yetu nga va o le mea look forward uma ye tatou ia fa pena na fa fonga ma fa longo ia I le tele o por kalame a maise o le mai moino le tatou o tinu o le tatou tu unga fautasi ia ava pe na teanga I Samoa amu ia oi o nala va aitino ia I tatu tu nga va api o na yele tu to tasio Samoa pe o le vaenga lena ia o lo fa autu yele tatu pesele na ia fiafi tele ia vaenga tau mai le tatu pese ia le lai autu mai tu ile aso freile I lungo le tatu YouTube channel ia fa pena ona share my like ia ma subscribe le tatu pesele na ia ma voi foi sisi ka lai ko pu foi sisi ka ko pesi e ma na ia pe fa pe ona te malanga I Samoa I le tatu sisi nga foa ia e fa pe na ona e mai moa ma mata ia tatu por kalame pe o nga ia ka ilo ia I nei ke lo le fa ilonga fo I nei fa pe na au Italia America ia ai ole aunga o le tatu sisi nga foa o Samoa ia piona ia le nei foi tu sanga ma ona por kalame ia fanga solo a wale tatu sisi nga fu o le masina fau a songa fu le tatu por kalame le songa fu o le la ma ko wo ma ki sa vali ka ko mala ka polo io le a faile matu ta longa ma sunga I fa fenga inga ia le ai ke ma wanga o le ai fai ma o pastai o le malai ia ala le o fai si leva le ko soa wa ko ka polo o winga la ona le si tato por kalame le songa fu ala walu se fangia o ngala wali ie kiringa ele kiringa o mala ka polo ia ke lo ele I fele le yangi mangu o le mele ka polo ia sunga I fa fenga inga ai ke lo kai me o ke ka polo ai o ia la o solonga I mangu se me moi ia ole tato por kalamela le naile ne ia fia sasa ia alo fatu mo oele ia ke lo le kai ona ole taimie punga isa sai lungo le fua ia malta longa pio ne ele ne vanga le fiafi ia ole tato por kalamela na le fowo mai tawatu ia wa tanu me fo taimie fa mata fi fo tato por kalamela ne ia fiafi ia fa tai atu te o le fa tasi mai le tato por kalamela tato e tato pesele tasi ia foi mai lona taurunga lolo le tato por kalame ia matatu fa ma vai lo ile ne ia fiafi ia matulanga pe ona ia
le tātou tautua maisi ona ia tātou porokalame whaanga solo pe ona iai. Whatalo whatu mo oele nai te whiangai mga luenga o le neipo, mālo ngā lue, mālo fōt wha mālo rosi whia mga luenga pe ona masani ai. Manu felelei e pepe se fia ya soma ao itane e alu matau toai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te alu maletali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa moe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo i o uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi le mu o loi mata malefa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa ano anoa uala vai alea e fai mata limoau ile fa ano anoa. Aela matia osiona ola e peiole asoa ua motu lilo atu aleto e vaia aiona osio ufa atauva ua mafuai tate vala vala onave o etu inu mamao tate vala vala tafia faya oni apau elele atu aile tosa te saili la upele uavea ile atu lau lau mai mau fua fuanga sapaya uale tau lau oloa inga natu ia
Nai whawhiwhianga na mo tātou le nei whaiwanga na whiawhi Selina Siosi whaatalo whātu le ngata whaulea o Ewin Sasa lo whātu manuia malolonga le nei pō whaletua ia pōra pai la tito lo whātu whaletua whaatau whaatasi mai le whiu talamoni ia malo whaatau whaatasi mai le nei whaiwanga na whiawhi le ngata whaulea Sakaria Ezekia Sabrina whaasavalu whaatau whaatasi mai ia mai la tō umana wapi o na maua mai le tātou tautua i le nei whaiwanga o le whiawhi. Taurunga na le tātou porokalame alo whātu mo o tau whaataile whaatasi mai le tātou tautua manuia fwoi malolongo le neipo whiroa i tātou i le aso lulu i le alofa mareanga le leio le atua ia pe a tātou tau pule atua i siola ma se malosi ia ona whaanga solo i fwoi leoni e tātou porokalame pe ona masani ai le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Manuia tele malolonga le neipo, manuia fo i whea mga ruenga i le lauso le tātou tenu i le aso atai au. Ia me se fo i nei whanau ia onga pe o na masani ai, o na whiro i elio tātou i le aso lulu. Pe a tātou au lia i siola ma se malosi mai le atua. Ia, whamanga lo fo i se whamatalanga o le tautamali i lo whina ngalo le nei a fiafi poto lava le tautai. Ia a se sere nā tu yama. Manuia malolongo le neipo whaasoi fuia.